faulschsten Profeet opp dise Welt, wua de gaunz mieeschte Menschen horchen doonen un emma wada kjrieen, wan hee daut meist jieda Dach väaläajen deit. Daut es dee, waut doa sajcht, waut daut wada woat doonen. Un daut sajcht, wie kjeene Chance fa dee. Halleluja, ekj jleew daut, daut dee faulsche Profeet aun es. Oh, Gott es soo goot. Jo. Ekj well vondoag von tithing räden, von jäwen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Dan go wie äwa wieda von de Bootschoft von Kjinja. Ekj jleew de Bootschoft von Gruis. Ekj hab väl jelieet un ekj woa noch mea lieren. Oba eent, waut ekj vondoag well doonen, met wie wieda gonen, daut es en Openboarunk 22, 18 un 19, woa wie mol läsen. Oh, man. You can, yes, halleluja! Dankscheen, Jesus, fa dän Räd. Halleluja! Amen. Oh, man, ekj kaun jlikj nich von däm Kjoakj to haben. Daut es Rico, nä? Halleluja. Du best aul dran, nä? Okay, sent aule doa? Aposteljeschicht, Amen. Openboarunk 22, 18. Sajcht daut: Ekj woarn jieda een, dee de profeetische Wieed en dit Buak hieet, wäa doa irjentwaut toosat, däm woat Gott de Ploagen toosaten, von dee en dit Buak jeschräwen stonen. Un wäa von de profeetische Wieed en dit Buak wajchnämen woat, däm woat Gott sien Poat vom Läwensbuak un von de heilje Staut wajchnämen, wuavon dit Buak jeschräwen steit. Waut jie aundre sajen es, dee sajen, dit haft hee jeschräwen because Openboarunk. Because Johanes kjrieech dit von Jesus, wan hee doa opp dän Insel wia, doa haud hee eene Vision un Jesus wees dän Openboarunk, waut doa wia. Wiels jie emma wada Prädjasch sajen, de gaunze Bibel saul wie nich wajchnämen, wiels daut es Gott sien Wuat. Amen. Ekj well vondoag een bät sajen, waut motten wie doonen, wan Gott sien Wuat eent sajcht un du un ekj äwa aundasch feelen? Ekj hab noch sest kjeenmol soo sea jecriticized jekjräajen en mien Läwen, daut see sajen, daut waut du deist, daut stemt nich, waut du sajen deist. Un eena sajcht, ekj jleew daut doa Menschen kjennen jeheelt woaren, wan Gott sien Wuat daut sajen deit, un ekj saj oba nich aule Menschen jeheelt woaren. Ekj jleew daut, daut wie kjennen finanziell kjennen gaunz breakthrough haben, oba somewhere en mien Läwen saj ekj daut noch nich aula, waut daut Wuat sajen deit. Dan sajen de Menschen, woo jeit daut, daut du soo kaust räden? Weetst du, de Bibel sajcht, noch aule Menschen een Läajna kjennen sennen, oba Gott woat nich sennen. Waut Gott jesajcht haft, daut es woa. Amen. Un ekj well vondoag bloos sajen, daut waut du feelen deist, un daut waut du läsen deist, eent deit mott rajcht sennen un eent deit woascht du nogonen. Un wan du nogonen woascht waut du feelen deist, lot mie dit sajen, du woascht enne Akj sitten un woascht die selfst bejaumren un woascht aundre rauframen. Oba wan du woascht doonen waut daut Wuat sajen deit, dan woascht du aundre säajnen un du woascht nich opp daut gonen waut du feelen deist, du woascht opp daut gonen waut de Woarheit es. Amen. Un ekj well vondoag bloos sajen, veleicht sent wie some von ons, wie sent de Petrus. De Petrus woat ons opp aules, wan aules well oppjäwen. Weetst du, Peeta, wan dee daut ieescht sach, daut Jesus wort aum Kjriez nojenoagelt, daut Jesus doot wia, däm waut hee jleewd, waut hee sikj, waut hee jleewd, waut doa wudd met am toop gonen, dee waut doa wudd de Juden Kjennich sennen, waut doa wudd de Reema äwanämen, wiels en dee Tiet wieren de Reema, dee wieren äwa de Juden, de Juden wieren Sklowen fa de Reema. Un Petrus docht soo stell, okay, dis een Jesus, dän hab ekj väl jefeit, un ekj deed waut emma ekj kunn, daut dee Jesus nich wudd doot jemoakt woaren. Un nu opp eemol haustich, nu es dee ver mie doot. Nu es dee doot, nu es miene Hopninj wajch. Weetst du waut, dan säd Petrus opp eemol haustich, sajcht hee, ekj go trigj feschen. Ekj go trigj doahan, wua ekj ieescht wia, because daut, wua ekj mienen Gloowen haud hanjesat, daut, wua ekj jleewd, waut woa wia, es kaput jegonen. Hee kunn noch nich seenen, daut dit woa es. Wiels de aundre Jinja säden, ekj kom hinjaraun, ekj kom met. Oba ekj docht vondoag aun onse Städ, väle von ons sent gonen trigj gonen feschen met onse finanziell. Wie jleewden rein, gaunz rein, Gott wudd daut derchbräakjen. Wie hauden een Vetruen doaropp. Wie jeewen een Tieendel, wie jeewen Gott, wie jeewen Menschen Jelt, wie fuaren veleicht irjentwäm säajnen, wie fuaren enne Stua no Menschen säajnen. Irjentwaut deed wie. Dan opp eemol haustich feelt sikj aun soo, daut jeit aula kaputt, waut Gott sien Wuat sajen deed. Dan opp eemol haustich säd wie, ekj well trigj feschen, wua ekj ieescht wia. Lot mie dit sajen, somewhat es doa bie, dee waut aunhoolent sent. Somewhat es doa bie, dee waut sajen, ekj jäw nich opp. Weetst du, dee waut Kentucky Fried Chicken haft mol aunjefongen, dee Mensch, dee haft, ekj weet nich, woo väl Restaurants aunjefongen, daut es aula kaputt jegonen. Dee es en Jails jewast, nich bloos en een. Eemol, dan noch eemol, dan noch eemol. Menschen säden, daut hoolt nuscht aun met däm. Dee wia aul 61 Joa, waut dee Kentucky Fried Chicken aunfangen deed. Un weetst du waut, dee jeef nich opp. Dee funk emma wada fresch aun, dee funk emma wada fresch aun. Un hee säd, ekj woa daut noch derchfieren kjennen. Weetst du waut, dee wia 70 Joa, wia hee aul Millionär. Soo sea wia dee sien Kentucky Fried Chicken. Oba dee jeef nich opp, waut hee jesajcht haud, waut hee jleewd, waut hee kunn doonen. Un woo väl mea sellen du un ekj kjennen, wan Gott sien Wuat daut sajen deit, daut dee sajcht, hee woat fa ons sorjen, un hee woat de Kjniepasch von onse Staut wajchnämen, un du un ekj woaren sien Wellen doonen. Woo väl mea sellen du un ekj daut jleewen, waut de Bibel sajen deit, un wada gonen fa däm? Wan wie wada nockt haben, wan wie wada sajen, wie jleewen dit. Ekj jleew daut latst, waut Isidro sajen deed, daut es een Onkel, dee haud jesajcht, ekj jleew daut Eelj opp mien Launt, ekj well Borms boaren. Un weetst du waut, dee haud nich een Borm jeboat, dan haud hee noch een Borm, dan noch een Borm, dan noch een Borm. De Menschen hauden jesajcht, hee wia kucko, daut wia nich soo waut doa soo Eelj wia. Hee sull mau oppjäwen. Un weetst du waut, daut wia waut de 11. Borm, waut hee jemoakt haud. De 11. Borm, waut hee jemoakt haud, haud Eelj jehaut. Un daut wia Multimillionär bekomen. Bloos wäajen hee daut jleewd, ekj kaun daut, ekj kaun daut, ekj woa daut derchfieren, daut woat passieren. Ekj well die sajen, jeff nich opp opp dän Droom, waut Gott die jejäft haft. Gott haft ons Droom jejäft, oba sea väl ver daut derchbräakjen, gonen du un ekj trigj feschen. Wan wie nich trigj gonen feschen, ekj saj, Jesus bejäajend Petrus doano, wan hee wia trigj gonen feschen. Jesus kjeem doano trigj un säd, hey, hey, Junges, waut doo jie? Hey, nu haud hee noch een Freestikj reed fa die. Soo, emma wada, Jesus es trigj un behaundelt die goot, wan du uk best trigj jegonen. Oba ekj saj die vondoag, wan wie nich oppjäwen, wan wie derchfieren, wan wie nenn, wan wie sajen, yes, wie woaren gonen. Un lot mie dit sajen, du un ekj woaren daut seenen, waut fa goode Dinja doa komen sellen, wan du un ekj nich woaren oppjäwen. Amen. Oba wan wie oppjäwen. Dee junge Menschen, lot mie dit sajen. Jie woaren disappointed woaren met waut jie doonen, wan jie finanziell irjentwaut woaren jie Vetruen opp sajen. Daut woat nich soo schaufen aus jie jleewen dan. Oba lot mie dit sajen, wan jie woaren dan jie Vetruen opp Gott haben un nich oppjäwen met waut jie doonen, Gott woat sien Poat doonen, daut jie daut woaren kjennen derchfieren. Oba jie motten jun Poat oppmoaken un sajen, ekj vetru mie opp Gott, oba dan woa ekj gonen, un dan woat et soo sennen, aus 1. Petrus 5 sajcht et soo steit. Varsch 7 sajcht et soo steit: Schmiet aul june Sorjen opp am, hee sorcht fa junt. Daut es soo, wan du un ekj dan daut waut Sorjen moaken, daut es vom Fient. Weetst du waut, Plons moaken, daut es von Gott. Sorjen moaken, daut es vom Fient. Wan du irjentwaut jleefst, du motst sea sorjen, daut du woascht rikj bekomen. Lot mie dit sajen, daut es daut weltliche Rikjdom. Yes. Wan du motst sea sorjen, daut du woascht rikj woaren, daut es daut weltliche Rikjdom. Wan du jieda Morjes oppsteist, un daut deit die dan zing, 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 rikj, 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 Jelt, Jelt, Jelt. Ekj well mea, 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 mea. Ekj well noch een bät bäden, oba ekj well noch wada denkjen aun Jelt moaken. Lot mie dit sajen, daut kjemt von de Welt. That's right. Wan du zemorjes oppwaken deist, wan daut du bie de Staut best, daut kjemt von dise Welt. Du un ekj sajen, woo wie sajen, daut tracht ieescht no mie. Jeff mie daut ieeschte Poat. Komm no mie. Lajcht junt ver mie han. Un soo woat daut äwaje waut junt toopkomen. Daut saul, wie sellen ons no am schmieten. Dan woat hee daut jäwen. Yes. Oba de gaunz mieeschte von ons, wie sent 80 Joa un spinnen ons emma rom un wie kjennen daut nich vetruen, waut Gott jesajcht haft. Jo, brinj Jelt, brinj mie aul nich Motel. Oba dan woa ekj nuscht waut jäwen. Jo, nä, daut woat schon wada goot komen. De Har sajcht daut oba. Na jo, oba daut haft mie jeprooft, daut schauft nich. Wäa es dan doa? Na, ekj doo daut soo een bät. De Har sajcht een bät, jo. Hool nich trigj. Waut meent nich, wie sellen doonen, sonda sajcht, Wan jie een Prädja von Gott wieren, dan wudd daut nich een Rikja sennen. Dan wudd aules de Oame jäwen. Lot mie dit sajen. Wan hee aules de Oame jäwen, wan hee jerajcht es fa Gott, dan woat hee noch väl mea kjrieen. Daut Gott haft die nich utjejäft. Wan een Prädja es, waut sajcht, jo, daut saul een oama Piepa sennen, dee saul nuscht fa Gott, dee saul bloos goot schaufen fa Gott, dee saul nuscht nich haben, lot mie dit sajen, de Mensch, dee läft dan nich no Gott sien Wuat. Amen. Because Gott sien Wuat sajcht, wan du woascht jäwen, dan woascht du mea kjrieen. Yes. Nä, daut es doch nich soo. Daut es de Oppbau, soo. Oh. Soo, Henrike, du saust een Hus wajchjäwen. Dee sajcht, waut hee doa prädicht. Halleluja. Waut es met die dan? Halleluja. Daut woat Jesus kjrieen. Jesus, waut sajcht, es daut soo schauft daut. Oba someone stehen sajcht, no, daut jeit nich. Sea lang, soo jeit nich. Weetst du waut, dee Menschen, waut doa criticize äwa de Prädjasch, waut en daut Jelt haben, väle von dee sent Multimillionaires. Oba dee räden doa bloos nich von. Dee jlikjen daut fa sikj to hoolen. Un du un ekj wellen nich soo sennen, waut daut fa ons well hoolen. Weetst du, dit Wuat, wan de Har ons waut wiesen deit von dit Wuat, wie woaren daut nich fa ons selfst hoolen, wie woaren daut jäwen. Wie woaren daut sajen. See, de Har säajent die latst met dit Jelt, de Har säajent mie hia, ekj well jäwen, ekj well mea Dinja doonen, soo daut de Menschen woaren lieren. Daut sajcht, jäft waut aum Rom, dee woat met junt toop sennen. Yes. En 1. Petrus, ekj läs et hia, dit sajcht, es dit, sajcht daut, sorjt fa Gott siene Häad, äwa dee hee junt jesat haft, nich jebungen, doot daut jieren, nich ut, waut es hia noch mol? Nich, oh, waut es? Peter, dee kaun aul de Bibel utwendig, wan ekj dee läs, dan woat hee daut utlajen. Okay? Jewennt, soo, hey? Ah, okay, okay. Oba leeftolich aus een Deenst fa dän Harn. Halleluja. Hey, weetst du waut? Daut sell wie met Moot, daut sell wie een Deenst fa dän Harn doonen, de Har, daut sajen, waut de Har ons wiest. Waut de Har die wiest. Dan sajchst du, oh, du best mie hia bloos. No, wan du eena best un du folchst Jesus, dan hast du Jinja. Yes. Mie säd mol een Prädja, daut es dit. Ekj wia noch nich lang bekjieet. Dan sajcht hee, daut es dit. John, waut saust du doa weeten, daut du hast Jinja hinja die? Oba ernst? Jo. De Bibel sajcht, daut wie sellen Jinja moaken, oba weetst du waut? Doa sent Jinja, waut du un ekj sajen, okay, Christus Jesus, dee moakt Jinja. Oba doa es uk eena, doa sent rein emma Christen, waut doa jefelt sent met Heiljen Jeist. Du woascht somewhere bie de Oabeit, somewhere, wua du woascht rom sennen, bie een Jeschaft, ooda irjentwua, wua du woascht sennen. De Menschen woaren met aule Uagen, waut dee haben, woaren die hinjaraun kjikjen. Amen. Un aus du daut jleefst, dan nich, daut es eena von diene Jinja. Because dee well weeten, waut de Mensch von dee. Dee well kjikjen, waut deist du doa? Waut schaufst du en dee? Wuarom kaust du mootich sennen? Un waut sajen see von ons, wan see met die räden dan? Okay, nu dän bie mie Karte, waut deit de Mensch? Jeft dee mie Moot? Jeft dee mie something, waut ekj mie kaun sajen, ekj kjrie mea Moot, dän Harn notofoljen? Ooda jeft daut something, wan dee jenant kjemt, dan weet ekj daut aul, nu mott ekj oppaussen, because dee woat wada kritisieren. Nu mott ekj oppaussen, because dee woat wada well haben, ekj saul sea väl aufloten. Wan jie bie Christus, jo, wan wie en Stund aunkomen, un dee hia sie ekj sea, sea schlajcht. Miene Fru sajcht emma, wuarom woat see doa emma froagen aufloten? Ekj saj, aules waut dee auflot, daut darf ekj nich betolen. Es daut nich soo? Wan miene Fru sajcht, Mensch, dee haft doch een Pries, hee sajcht, wuarom woat see doa emma soo aufloten? Daut kaun nich soo väl Jelt jäwen. Oba weetst du waut, daut jeft Christen, dee stonen un sajen un froagen un froagen un froagen un froagen un aufloten. Doa sent Menschen, äwen soo stell. Ekj weet, doa sent soone Menschen, ekj weet, Menschen, dee dan sajen, wie sent aule bie die? Wuarom motst du mie bloos waut jäwen? Daut es doch gaunz jelieet, weetst du? Daut es nich gaunz, waut Gott sikj wünscht. Oba weetst du waut, wuarom woaren du un ekj emma aulawäajen? Daut eena sajcht, waut es dit, sajcht hee. Un du woascht weeten, waut fa een gooda Liera du best, wan du die ieescht forsch een Poat kjeepen, näm waut something von de Jugend. Na, daut es waut ekj daut ieeschte Mol deed. Eena von de Jugend, na, dan deed ekj dän Poat nenstoppen, dan fua hee aun, dan haud hee daut ieeschte jesajcht, oba wan ekj wia metnämen doa von de Jugend, dan kaun ekj nich soo sea väl aufloten, wan ekj gaunz stell, ekj schäm mie, wan dee daut mau weeten, woo sea ekj emma schlemm sie. Oba hee sajcht, krakjt daut fält die. Wan wie frie woaren, wan wie sajen, kjikj mol, wan wie mol hankomen, wie woaren een Säajen sennen. Woo jeit daut soo, wan een Mensch aun mie aunkjemt un sajcht soo, Ekj hab eent soo foadich vekoft, wan een Mensch aunkomt un sajcht, wan du waut fa foadich hast, soo un soo väl. Okay, go. Wie goot. Kjemt dee von Space, ooda kjemt dee von aundret Launt, ooda von wua kjemt dee von? Hab jie ons jeseenen, wan soo passieren deit? Oba daut kaun je nich. Waut sajcht de Bibel, waut wie wellen haben, waut de Näakjste saul to ons doonen? Waut saul wie doonen? Wuarom sent wie bloos soo, de Menschen bloos soo seenen? Wan eena waut haft, dan seenen. Daut es, dee brukt sikj aulewäajen gonen, de Menschen. No, bloos sajen, kjikj mol, waut kost die dan, waut een Unjascheet waut mea? Dan seenen. Ekj weet nich, ekj säd, een Mensch kjeem waut von ons. Ekj säd, okay, dan äwa waut hia es noch schuldich best, jäw wie die. Oh, de Fräd, kjikj, daut es wada von mie. Kaust du Jelt lienen? Un dan säd ekj, no. Ekj säd, wie doonen daut jäwen, wie doonen wie nich. Un dan kjikj, daut es wada, Peter wada von mie wia. Hee kaust Jelt lienen. Wie dacht ekj, hia de Bank. Weetst du waut? Wan du wäm jäwen deist, motst du dan weeten, daut du eene Unjaläajen hast. Daut es nich opp eemol hastich een Bar, wua dee aula kjennen Wota drinkjen. Oba wan een Mensch Jelt fälen deit, moakt daut goot mea. Un daut du dee woascht säajnen. Wie haben aul ea mol kunt, haben wie von hia bie see, daut hee bie Gras nich soo scheen. Wie haben nich trigjhoolen. Ekj saj nich, wie wellen trigjhoolen. Oba ekj saj, Maun, wie motten, jieda eena mott eene Lien haben fa sikj. Wan du nich eene Lien woascht haben, dan woascht du buten von dee Menschen räden un woascht die. Wie haben Menschen, dee gonen aundre Menschen Jelt lienen, dan gonen dee schlajcht räden von dee. Aufsajen, wie haben sikj daut nich, un dan gonen see schlajcht von dee räden. Wie haben leewa daut aufsajen un dan säajnen. Amen. Yes. Amen. Amen? I don't know, somebody, dit waut ekj nich von die docht, waut ekj dit well brinjen. Oba dit es de Stekj. En 1. Petrus 3, Varsch 10. Wiels wäa doa läwen un goode Doag seenen well, mott äwa siene Tung harschen, daut hee nich Schlajchtet rät. Un doano seenen, daut nuscht Faulschet äwa siene Leppen kjemt. Un ekj weet nich, aus du noch wäa soo schlajcht best met dit, aus ekj wia. Waut fa die. Oba weetst du waut, ekj wudd sea väl un sea, sea Menschen wellen aules jäwen, waut ekj kaun, oba somewhere en mie bennen, en mien Hoat kaun ekj daut nich. Ekj doo bloos, because ekj well een feina Mensch sennen. Un miene Fru es wada soo, dee sajcht, kjikj, soo hab wie de Lien. Un waut sajcht daut hia soo? Mott äwa siene Tung harschen, daut hee nich Schlajchtet rät, un doano seenen, daut hee nuscht Faulschet äwa siene Leppen brinjt. Faulschet äwa de Leppen brinjen, es daut nich eenmol leicht bie ons Christen? Mie, ekj weet nich, waut eemol oppaussen. Daut es nich, du jeist irjentwäm un sajchst, du lichst die, du best soo bäta, ekj saj, jo, du weetst, jo. No, oba waut doo wie, wan wie soone Menschen doonen, dee kjeemen no ons un wie sajen to dän Mensch, oh, du best soo een gooda Frint, oh, mucht ekj doch Dach un Dach bie die toop sennen, oh, du best soo een gooda Frint. Un ekj spuck un saj, waut rät dee Mensch nich wieda, waut dee emma wada aun ons kjemt? Doo wie dan faulsch räden? Jo. Un dan opphieren met daut. Weetst du, ekj deed daut woll, ekj kaun soo sajen, Kopp, dee jeit mie doa, waut ekj jerät haud, opp Post, krakjt wie. Un jo, daut wia. Oba weetst du, wuarom ekj daut räd doo? Wiels ekj weet, daut wie woaren veendat kjennen, jo. Amen. Wie kjennen een Enj daut moaken en dit Läwen. Un vondoag well wie daut sajen, wie wellen vondoag een change met ons Läwen. Un wie wellen daut doonen, waut Jesus haft. Amen. Ekj well daut, ekj well daut, ekj well daut. Ekj spräakj daut jieda Zemorjes aun, wan wie jebäden doonen. Nä, Zemorjes, oba ekj saj, ekj well daut, waut doa rajcht es. Ekj well daut, waut doa rajcht es. Dan fäa ekj no Hus, opp eemol haust ekj aun, du, something, waut ekj Zemorjes jebät hab, daut passieet daut mea, waut ekj feelen kaun, ooda waut ekj jäajen mie kaun. Dan mott ekj näakjsten Zemorjes wada. Jieda Zemorjes, ekj kom bie Owentmol. Ekj drinkj Owentmol, ekj ät dit un ekj saj, mien Kjarpa woat rein woaren, dee woat soo aus Jesus sennen. Oba eemol haust ekj een Dach feel ekj woll, woll jäajen mie komen. Un dan näakjsten Dach wada. Weetst du waut? Un du un ekj doonen daut derchfechten. Wie doonen daut derchfechten. Wie sent jereinicht derch Jesus sien Bloot. Oba somewhere mott wie daut bloos mol derchfechten. Wie motten daut derchfechten, waut wie en ons bennen haben. Du muchst daut veleicht nich soo doonen, oba mie deit. Oba ekj woa derchfechten. Ekj hab mie entscheiden, to sennen, ekj well soo sennen aus Jesus. Un wan ekj well soo sennen aus Jesus, dan mott something en mie bennen endren. Dan saj ekj, de Sän frie moakt, dee es werkjlich frie. Un wan du nich werkjlich frie best, dan es de Sän noch nich dicht bie jekomen. Wan de Sän dicht bie kjemt, dan mott wie frie woaren. Halleluja. Something feel ekj vondoag met daut. Ekj feel daut see goot daut, jo. I don't know if you did, but me now. But if you did, ekj hab waut jewonnen vondoag. Un ekj soo brakj waut doa. Halleluja. Ekj sie frei. Halleluja. Ekj sie, halleluja. Ekj bäd, ekj saj, wie räden doa business stories. Ekj well junt daut aules sajen. Nu schelt de anointing oil von bennen, dan schelt daut rut, dan jeft daut äwa äa gaunzet Hus. Halleluja. Halleluja. Daut wia een groota Säajen. Daut sach soo schmock. Oh, halleluja. Daut es waut Jesus sajcht. Hee well ons säajnen. Hee well ons jäwen, waut wie nich motten nich biekomen. Okay, nu wan ekj dit jerät hab, nu woa wie jieda eena oppstonen. Jieda eena oppstonen, jo, jo. Nu, ekj jleew nich, daut nich soo. Jo, wie haben daut jesajcht. Oh, Rose, jleefst du Gott sien Wuat? Daut es woa. Halleluja. Halleluja. Weetst du waut? Courtney, du steist em Woat, nä? Halleluja. Ekj leew die, Brooda. Jo? Ah, ver wie dit doonen, nu well ekj waut aundasch sajen. Un dit well ekj sajen, because ekj weet daut, dit haft ons Läwen ve'endat. Ekj saj die, krakjt soo aus Courtney, dit es Brooda Courtney, dit es een jesäajenda Brooda. Oba Gott sien Wuat sajcht, Courtney es jeheelt. Gott sien Wuat sajcht, dee kaun gonen. Gott sien Wuat sajcht, dän siene Been sent stoakj. Gott sien Wuat sajcht, hee es gaunz, von bennen gaunz kraftvoll. Amen. Wie aula hia bennen, wie jleewen daut Gott woat disen Jungen gonen moaken, dee woat noch gonen kjennen, dee woat ons to brucken. Oba weetst du waut, dan kjemt doa eemol Tiet, dan sajchst du, ekj bäd aul emma fa Courtney un ekj kaun nich gonen. Nu mott ekj eena entscheiden, Gott sien Wuat, ooda waut ekj doa beläft hab met dän. Jo. Waut woa wie vondoag entscheiden? Gott sien Wuat. Okay. Gott sien Wuat, wan wie daut wellen entscheiden, dan woa wie dit. Nu woa wie en Lukas 6:38 läsen, soo aus wie daut jrods hia jehieet haben. Wan du daut jleewen deist, dan woa wie daut soo utspräakjen, aus wie daut jrods hia deeden. Daut wie woaren een Unjascheet moaken. Un weetst du waut, ekj jleew daut dise Menschen, waut doa nich väl haben, Gott woat doa waut Grootet von moaken. Wie jleewen daut. Amen. Halleluja. Daut heet, es dit. Jäft. Un junt woat eene goode Mot, toopjedrekjt, toopjescheddat, äwavoll en june Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee jie aundre brucken, woat junt uk toojemäten woaren. Halleluja. Woo, halleluja. Jo, dit es soo goot. Äwavoll. Äwavoll. Kjenn wie hia, waut daut es? Äwavoll, daut meent, daut es mea aus waut du woascht brucken. Wie voll daut es, wan een Sista, wie hauden hia aum Darp, wie wudden en Rosendoa, doa es een twee Darp wieda doa han. Soo, wie hauden doa soone Sista, daut wia een Darp-Sista. Un dan dee Pfad, dee wullen nich schaufen, dan meent dee äwaraun. Weetst du, wan dee äwaraun, dee dan kjrieech, dee Ea doaraun kjrieech, doa, daut wia mea aus daut Darp brucken deed. Wan daut hia sajcht äwavoll, wan daut äwavoll es, dan meent daut, doa woat mea sennen aus waut du woascht brucken. Halleluja. Oh, daut jleich ekj. Okay, woo es daut aun? Maleachi 3:10. Ándale. Met soo waut, oba de Bibelvarsch, ekj weet nich, oba hee sajcht, ekj weet de aundre uk, dan kjrieech hee daut uk. Halleluja. Dan woaren dee noch nich aun, oba de Bibelvarsch, ekj weet. Halleluja. Jo, ekj wist disen Bibelvarsch. Oba dit wia waut Goodet. Halleluja. Jleew jie dit, waut ekj hia saj? Wuarom sent jie dit woaren jleewen? Okay, brinjt mie daut volle Tieendel en mienen Spikja nenn, soo daut en mien Hus woat to äten sennen, prooft mie doamet auf, sajcht de Har, dee aules rejieet, un finjt ut, auf ekj nich fa junt woa dän Himmel opmoaken un eenen Säajen drauf schedden, soo daut junt daut äwaraun. Jo. Wada. Äwaraun. Äwa, mea, mea äwaraun. Come on! Amen. Soo, daut mott dan äwaraun, daut mott dan nich bloos oppklompen, ooda? Ah, see, nich oppklompen, äwaraun, jo. Wan oppklompen, doa kjemt Worm unja. Äwaraun, dan blift daut fresch. Halleluja, jo. Ekj woa dän Kjniepa nich loten opp june Flakja komen un june Arnt oppfräten, un jie woaren nich eene Mestarnt en de Wiengoades haben, sajcht de Har, dee aules rejieet. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, em Nomen von Jesus. Oh, Halleluja. Weetst du waut? Fa mie, Kjniepasch, un Messoajen kjemt, daut es nich goot. Oba Sambo sajcht daut, wan jie dit woaren doonen, dan woa jie daut haben. Oba wie woaren et nich doonen. Wie woaren et nich haben. De Woarheit. Klar, dan woa wie nich dän Oajen haben. Ekj docht, de Kjniepasch, du denkjst aun de Oajen, du denkjst aun de Goode, ekj docht aun de, klar. Soo, wan wie daut woaren, woa ekj, ekj docht, daut es onse Stekj. Woo emma du hast daut, Christina, daut hia soo, latst haud ekj Kjast jebät. Un dan zemorjes aum Bäden, dan, de Kjast doa noch fa eene groote Span fa. Un weetst du, de Nomen, ekj well oben nämen, dan felt sikj eenem soo, ekj span. Soo emma kjikj wie daut. Weetst du waut, daut es emma jlikj, some Tieren haben, waut nich fa ons jemoakt sent. De Har sajcht, Worm, un ekj weet nich, fa dee Worm, Worm, dee äakjlen mie. Oba hee sajcht, wan jie dit woaren doonen, dan woat daut nich mank junt sennen. Waut meent daut? Daut waut jie woaren doonen, daut woat een Säajen sennen. Yes. Dit wia nich een Säajen, waut dit doa wia, oba daut waut doa woat sennen, woat een Säajen sennen. Soo, wie woaren daut vondoag aunnämen. Wie woaren jäwen un wie woaren daut fa dän Harn doonen. Soo woat en dän Harn sien Hus waut to äten sennen, soo woat de Buten waut to äten sennen, soo woat de Menschen woaren jesäajent woaren un sien Nomen woat oppjehowen woaren. Amen. Halleluja, Halleluja. Dankscheen, Jesus. Wan du daut hast, näm daut bloos en diene Haunt, wan du daut hast, un wie woaren daut säajnen. Vondoag, wan du daut hast, waut, näm daut en diene Haunt un jleew daut, wan daut sajcht, proow mie doamet ut, un saj mau, ekj woa met daut doonen. Soo, wan du sajchst, wie sellen utproowen, dan Sambo meent daut, wie sellen daut jleewen, waut wie doonen. Yes. Hee säd opp eene Städ, wan een Kjniepa, wan een Kuren nich woat en de Ieed nenjelajcht woaren, un doa begroft woaren, daut dee woat stoawen. Dan woat hee nich kjeene Arnt brinjen. Soo, dit waut hia nich doonen, daut mott en de Ieed nenjelajcht woaren. Yes. Un dit woat en de Ieed nenjelajcht woaren, soo daut daut kaun Frucht brinjen. Yes. Ekj dank die, Jesus, fa waut du jedonen hast. Un ekj weet, daut wie doa nuscht vejäten. Dien Wuat es woa, dien Wuat es rajcht, dien Wuat es Jerajchtichkjeit. Un doa dank wie die fa. Un soo aus de Räajen rauf kjeem, soo goot aus de Räajen wia fa de Ieed, dee waut utjedräajen wia, soo goot best du fa dee, waut vondoag utjedräajen sent, hia. Soo goot best du fa dee, waut nich haben un sajchst, ekj well jäwen. Oba soo goot best du fa dee, waut haben un waut dien Vetruen opp die saten un du sajchst, ekj well mea jäwen. Wie nämen daut aun, Jesus. En dienen Nomen. Amen. Halleluja, halleluja. Gott es soo goot. Amen. Yes, hee es goot. Wie preisen am, wie lowen am. Ah, nu haft hee de Jeläajenheit, daut nenn to lajen. Yes. There you go. Un wie freien ons dan. Amen. Un wie jleewen daut uk. Halleluja, halleluja. Ooh, dise Loft, dee es scheen. Soone Loft, wan soo goot jeräajent haft, dee es scheen. Daut es fresch. Amen. Yes. Anna, best du jekomen? Halleluja. Wie woaren die welkom heeten hia nopp, ooda? Schmockste, de scheenste, de baste, de gootste, de rieekste, de gootste Fru en de Welt, soo. Halleluja. Gott es goot. Amen. Mea goot es, kom wie hia toop. Un nu es et wada Friedach Owent. Fräd, Fräd, Metleet, Jnod es en dän Harn sien Hus. Jesäajent es dee, dee sikj opp dän Harn vetrut un nich opp sien ieejnet Vestaunt. Amen. Un doawäajen sent wie hia toom sien Wuat hieren, toom am aunbäden, toom am priesen un am Dank sajen un ons Opfa nenlajen, seien un oabeiden, wiels daut Wuat ons daut lieet. Wan ekj mie selfst wudd lieren un ekj mie selfst wudd sajen, ekj wudd never wellen waut sajen. Oba daut Wuat sajcht, frie hab jie jekjräajen, frie jäft wieda. Yes. Soo, un daut es waut wie wellen doonen. Soo, un nu haud wie Friedach jerät von, wie wellen jeheelt woaren, ooda wie sent jeheelt jeworden von Weedoag, von waut mie met schlajcht. Aus doa irjentwäa, wäa kaun testifyen, ooda een poa Wieed kaun sajen, daut ekj sie jeheelt worden, ekj hab eene Endrunk jeseenen un ekj hab waut beläft. Derch Heilunk, aus doa wäa. Toom Seien? Jo, toom Seien, met dan. Dise Wäakj. Dise Wäakj, von Friedach bat vondoag. Daut helt aula. Dee Tol. Daut es aula väl wieet, oba ekj kaun väl äwa von Friedach, wan wie jebät haben, wan wie em Gloowen jebät haben, wie haben dän Harn no Heilunk jefroacht un aunjenomen, aus daut een Unjascheet jemoakt haft en ons Läwen. Aus wan daut nich deit, dan kjenn wie opphieren met von Gott sien Wuat räden. Wan wie nuscht beläwen. Dan halpt je daut nich. Meenst du mank Kjinja? Mank de Elren. Wie räden von Elren. Halleluja. Well, wan wie noch nich haben, dan woa wie noch. Daut licht nich aun Gott. Amen. Because wan daut aun Gott licht, dan wudd wie ons kjennen secha sennen. Oba wie kjennen secha sennen, wan daut nich aun am licht, soo wiet aus wie ons opmoaken, kaun am hanjäwen, waut hee siene Wunda deit. Because hee es dee, waut daut deit, oba onse Sied es daut, wie haben de Däa Schlauch, de Kjlinj, wie motten opmoaken. Wan wie nich opmoaken, hee brakjt sikj noch nich nenn. Hee es nich een Gott von Jewault. Jewault, Kontroll es witchcraft. Un doa hab wie Elren väl aun met to doonen jehaut. Daut es witchcraft. Witchcraft es irjentwaut, wäm met Jewault wellen waut bemotten, Jewault äwen un daut Jewault, aule Dinja, waut wie met Jewault doonen, kjemt unja witchcraft. Un wua wie kontrollen, daut es witchcraft. Soo witchcraft es Fleescheslost. Un doawäajen woa wie daut nich doonen. Un doawäajen mott wie Gott kjanen lieren, soo daut wie daut nich brucken doonen. Soo daut wie weeten, waut sien Wellen es. Un de Heilje Jeist es groot jenuach, stoakj jenuach, toom ons wiesen, wua wie sellen frie woaren, wua ons Heilunk fält, wua ons Weisheit fält, un hee woat daut doonen, wan wie daut jleewen. Because daut sajcht daut von sien ieejna Jeist, daut es Gott sien ieejna Jeist, waut hee ons jejäft haft. Un dän bruck wie toom Elren, daut wie kjennen Kjinja opptrakjen. Soo, Finja Friedach räd wie von, wie motten jeheelt woaren. Un wan wie noch nich sent, dan doot daut noch. Wie sent, aulsoo, haft kjeena een Testimony. Oba daut woat noch. Ekj jäw nich opp aun dit. Oba, een Dinkj, wie woaren räden von, woo kaun ekj mien Kjint opptrakjen? Nu hab ekj väl jesajcht. Ekj jleew, doa sent soo väl Testimonies, doawäajen sent jie aula stell. Ekj well leewa läwend räden. Amen. Wan doa soo väl sent, wie wellen aula toojlikj oppstonen. Soo, oba woo kaun ekj nu mien Kjint opptrakjen? Ekj well besonda räden aun de kjlandre. Von de jratre, daut vesto wie ons aul een bät schwoa. Daut woa wie ons noch nich figure, dan woa wie von dee uk räden. Oba nu well ekj von de kjlandre räden, wiels ekj hab Dinja beläft, dee schaufen. Von eemol feel ekj mie nu gaunz 100% een failure, von dee besonda, ekj saj, wan ekj doa nu wudd aun Kjinja räden, aus ekj mie feel, dan wudd ekj niemols doavon räden. Kjeenmol. Oba ekj well nich, waut ekj feel, ekj well daut, waut ekj jleew. Un daut well ekj jäwen. Ekj hab Dinja beläft, jeseenen, de Herr haft mie Dinja openboat, un dee schaufen. Un wie haben fa ons Elren een Dinkj, daut gaunz ieeschte es Leew. Un wie weeten, wäa en Bibel Leew sitt, un woo feelt sikj Leew, un waut deit Leew, woo leew ekj mien Kjint? Jesus sajcht, leew dienen Näakjsten soo aus die selfst, un daut jleew ekj, sent de krakjt onse Kjinja jemeent aus aul dee Groote. Yes. Because de Kjinja, dee hab wie emma bie ons, daut es emma ons Näakjsta. Kjeenmol, wan wie kjliene Kjinja haben, dee sent doa emma. Emma. Soo daut es ons Näakjsta. Un daut sajcht, en 1. Korinta 16:14 sajcht daut, lot aules, waut jie doonen, en Leew jedonen woaren. Soo, un wie haben onse Kjinja aule Dach bie ons. Un doawäajen sell wie daut, waut wie doonen, to dee, met dee en Leew doonen. Un woo sitt Leew? Ooda woo haundel wie, wan wie onse Kjinja leewen un wan wie dee soo leewen aus ons selfst? Wie jleewen, daut Leew es een Kjint rein aules jäwen, doch loten, un daut doonen loten, waut et well. Daut es nich Leew. Dan jäw wie werkjlich nuscht rom aun dee. Ekj hab foaken soo Stekja aun onse Kjinja jesajcht, onse Janina säd latst to mie, see wudd nich soo, nä, ekj weet nich mea, waut wudd dee brucken. Rude ooda mean, säd ekj. Mom säd, aus ekj wia. Un ekj säd, waut meenst du? Un see säd, see wia soo aus uk, sajcht see. Soo, daut es de Kjinja rude un mean, wan wie soo sent. Oba daut es uk krakjt doa, wan daut bie dee daut es. Dee woaren oppwaussen, woaren nich seenen, daut es nich. Oba Leew lat nich aules too. Leew lat nich aules gonen. Wiels Leew, 1. Korinta 13, hab wie dän Leew-Chapter, daut Leew-Kapitel. Un daut sajcht, Leew es jeduldich. Un daut ieeschte, doa fält kjeen soo väl Jeduld aus Elren. Sent jie krakjt? Yes. Because wan wie Elren sent un wie haben Kjinja, daut brukt sea väl Jeduld. Un dee Jeduld hab wie nich ut ons selfst. Oba dee hab wie em Heiljen Jeist, dee jeft ons, daut es de Frucht. De Frucht vom Jeist es Jeduld. Soo, wie haben dee. Wie haben, fa lang emma hab wie soo dise Räd jehaut, ekj hab nich jenuach Jeduld. Weetst du waut, wie lieejen, wan wie soo sajen. Dan doo wie nich Gott sien Wuat Aunerkjanunk jäwen. Wan ekj saj, ekj hab nich jenuach Jeduld, dan velia ekj dit Wuat. Ooda ekj saj, ekj hab nich dän Heiljen Jeist. Because en dän Heiljen Jeist, dän siene Frucht es Jeduld. Soo, wan ekj saj, ekj hab dän nich, dan lie ekj, ooda ekj hab nich dän Heiljen Jeist. Eent von dee twee Dinja. Un wan ekj dän Heiljen Jeist hab un ekj ran mie onjeduldich rom, dan hab ekj noch nich von de Frucht jejäten, waut de Heilje Jeist es, es Jeduld. Un wie aus Elren, ons brukt et extra väl Jeduld, un dee hab wie en ons. Soo väl mol aus Elren, wie doonen dise Jeduld nich brucken, dan saj wie bloos, ekj hab dee nich. Un dee brucken meent eefach, wan waut oppkjemt met onse Kjinja, dee brellen un dee bocken un dee sent jäajenaun, ooda dee schrieen jäajenaun, eenje sent aul met jratre, ieescht mol deep Loft oppholen un denkjen. Daut haft mie väl jebrukt, bat doa to komen, daut ekj nich fuaz waut kjrie. Fuaz, reacting doo wie dan. Enne Städ responding. Wie motten nich reacting. Waut sajcht eena daut opp Plautdietsch? Reacting. Soo väl Wieed fält eenem, daut eena daut Wuat haft opp Plautdietsch. Wie stalen ons opp, soo nich bäta opp aus daut Kjint. Enne Städ wie beauntwuaden, dan doo wie krakjt soo aus daut Kjint es. Un wie expecten oba, daut Kjint saul opphieren met dit. Soo, wie motten beauntwuaden. Ieescht mol deep Loft oppholen un äwa nodenkjen. Un dan met daut doonen, waut wie seenen, waut rajcht es. Soo, daut hab wie en ons. De Heilje Jeist es doa, dan hab wie dise Weisheit, dise Jeduld, waut ons fält, om daut doonen. Oba daut es nich bloos Jeduld fält ons, wan wie Kjinja haben, oba uk leeftolich to sennen. Un nich voll von ons selfst sennen. Nä, nä, voll von ons selfst hab wie sea leicht Trubbel met. Un daut wiest sikj mank onse Kjinja, woo voll wie sent von ons selfst. Wie aus Elren, wan wie voll sent von ons selfst, wie woaren daut Läwen met Kjinja kjeenmol enjoyen. Ons woat daut emma schwoa sennen. Daut woat sikj dolla en de Laust spieren aus een Säajen, wan wie voll sent von ons selfst. Waut es daut, wan wie voll sent von ons selfst? Dan jeit mie daut aul väl to lang, wan ekj mol Kjinja aula bedeenen, ekj well aul selfst mol Schnitt äten. Un de Kjinja brellen aula, un dee schap ekj aul fa mie aun. Wie horchen nich, wan dee wellen waut sajen, de Kjinja. Daut es uk voll von ons selfst. Wie sent soo drock met waut wie hia doonen, wie moakjen daut nich mol. Wie horchen nich mol, waut dee wellen sajen. Wie sent voll von ons selfst. Un Leew es nich voll von ons selfst. Wiels jie woaren, ekj hab väl aun dit jesajt. Eene Mame, uk een Fru, ekj kaun väl dolla von mie räden, wiels ekj sie eene Mame un eene Fru. Oba wan du west daut Läwen enjoyen met Kjinja, dan motst du bloos gaunz doonen. Daut es kjeen aundra Wajch. Wan du noch west een bät selfst läwen, dan woat et eene Laust. Dan kaust du daut Läwen nich enjoyen. Oba wan du die gaunz oppjefst un gaunz aules doa nenn pouring, nenn, jo, daut waut du hast un waut du kaust, dan fangt die daut aun scheen to gonen. Dan jeit die daut scheen, dan fangst du aun de Dinja to beobachten, waut de Kjinja doonen. Un du freist die fa de Dinja, dan fang wie aun väl mea de goode Dinja to seenen, waut dee doonen, aus de schlajchte. Wie sellen emma väl dolla no de goode kjikjen aus no de schlajchte. Wie jleewen emma sea leicht es dit, wan een Kjint eene Entscheidunk moakt, du jrots ooda du deist ooda something, wie denkjen halisch ooda himlisch. Wan de eena eene Entscheidunk moakt, dan seenen wie de Hal. Wan hee eene goode Entscheidunk moakt, dan seenen wie dän Himmel. Oba daut es nich, woo wie sellen kjikjen. Nich, ekj jleew nich, wan daut Kjint hia eemol waut oajch deit, dit woat nu daut eewje Läwen von dän sien sennen. Oba väl stalen wie ons soo opp, aus dit woat nu daut eewje Läwenstiet doonen. Wie fleajen doa nenn un fangen aun to prädjen, waut aule mäajlich. Un daut Kjint well nuscht hieren, un dan moakt wie daut too jäajenaun, wiels wie prädjen soo sea. Väl nich mott to sajen met daut, waut du deist. Dee weet sea goot, waut du deist. Un daut kjemt aun Leew nenn. Daut wie eefach jeduldich sent, leeftolich un nich voll von ons selfst. Un nich, oba Leew es hinjaraun no de Woarheit. Soo, Leew es Woarheit. Waut doo wie met Woarheit aun onse Kjinja? Woarheit räden. Woarheit läwen. Because sea, sea väl von ons, wie sent met Läajes oppjewossen. Wan een Kjint eene Froag haud, daut wort väl, jo. Wan een Kjint, whatever. Een Dinkj es met een Baby haben. De Kjinja woaren soo, soo väl, jo. Wie wisten nich gaunz jeneiw, woo doamet omtogonen toom Aunfank. Oba wie woaren sea boolt aun, wan daut Kjint jesproaken haft, dan doo wie daut explain. Dan doo wie sajen, woo daut steit. Because dee Kjinja woaren lieren von ons un nich von aundatswäajen. Wie wellen onse Kjinja selfst de Woarheit lieren. Because wan dee woaren aule Sorten aundatswäajen oppcatchen, daut woat meist emma vedreit sennen. Un nich soo aus Gott sien Wuat daut lieet. Wie motten Woarheit räden to onse Kjinja. Un wan du eefach jleefst, dise Froag, waut dien Kjint haft, es dee nich reed fa, dan saj dee, du best noch nich reed fa dise Froag, dee woascht du äwa wachten best hia. Daut Kjint woat daut jleewen, wan du Woarheit rätst to daut, dan jleeft daut Kjint die. Oba wan wie daut ieescht doa aunda wellen moaken, dan lieet daut Kjint väl. Dan woat daut sea boolt moakjen. Un soon Kjint, waut de Ferien lieren, woat daut grulich soo aunsechen, daut grulich soo nieschierich, un grulich soo onjemaklich sent, soo de Kjinja. Because dee sent von kjlien aun, weeten dee nich, wäa see sent. Gaunz 100% onsecha, onjemaklich dee Kjinja sent. Un wie doonen soo leew, ons es daut too väl Oabeit, de Tiet to nämen un daut to explain. Oba wie haben dise kjliene Kjinja bloos eene gaunz korte Tiet. Gaunz, gaunz korte Tiet, dan haben dee nich mea soo väl Froagen. Dan jleewen dee, sent väl kjlieekja aus de Elren. Dan jleewen dee, weeten sea väl mea aus wie selfst weeten. Un wie wellen oba nich dise korte Tiet, dee de Woarheit lieren, soo wan dee woaren oppwaussen, daut dee de Woarheit woaren läwen. Soo, doa woa wie besonda Tiet nämen, waut doa wichtich es to horchen. Ekj hab emma wada mol dise Entscheidunk jemoakt, wan onse Kjinja mie roopen, daut ekj woa horchen. Daut es eene däajliche Entscheidunk. Because wie kjennen soo drock sennen, väl mol läw wie soo stell. Ieescht ekj, dan Oabeit, dan Kjinja. Daut es gaunz aundasch. Ekj mott fa mie ieescht sorjen, wan daut nich, dan hab ekj nuscht to Kjinja jäwen. Doawäajen mott wie, Klock 6, hia sennen, bäden. Ieescht mol opp onse Feet komen, oppwaken, dän jeistlichen Kaumf jekjamft haben fa dän Dach, un onse Feet opp de Ieed jesat haben un reed sent fa waut komen woat, un dan sent onse Kjinja. Un dan kjemt de Oabeit. Oabeit, väl mol, wuarom wie aus Mames sea vedrisslich woaren tus, daut es, wiels wie sent soo stell oppjestalt, foadich moaken, fresch moaken, daut mott ekj doonen. Daut es nich Läwen. Läwen es, ekj doo daut bloos wiels ekj läw. Ekj doo daut bloos wiels dit kjemt daut Läwen. Un Kjinja opptrakjen, wan wie dan hinja de Oabeit. Un weetst du waut, de Oabeit woat never aula. Hab jie noch nich aula utjefungen? Wan wie daut wellen, onse Kjinja opptrakjen no de Oabeit, dan hab wie vejäten von Kjinja opptrakjen. Daut woat nich passieren. Daut es too lot dan fa ons, dan es et vebie. Oba wan wie de Kjinja ver de Oabeit wellen haben, daut es uk nich fa ons. Because dan fangen wie opp eemol aun to läwen, bat see, schauf ekj, wiels dit Läwen. Nich, ekj well, kjenn jie vestonen, ekj well foadich moaken. Wan wie ieescht wellen foadich moaken, dan woa wie vedrisslich. Dan woa wie voll Stress, dan woa wie meed, dan woa wie doll, because ekj well foadich moaken. Un ekj sitt opp, ekj woa nich foadich kjrieen. Un wan du nich noch weetst, waut du mie sajchst, du motst, ekj well foadich moaken. Daut es waut foadich moaken schauft. Oba Läwen schauft, wan daut Kjint dan kjemt, un daut hia, ekj woa doavon räden, Kjinja doonen ons nich kontrollen. Oba wan daut Kjint dan kjemt, dan kaun ekj horchen no daut. Wiels uk väl mol, wie aus Elren doonen selfst Aufräden moaken en ons Hus. Ekj säd latst to John, ekj weet gaunz nich, väle, väle, väle Aufräden, waut wie aus Famielje haben, daut es miene Schult un diene Schult, säd hee. Wäajen waut? Wiels wie moaken von aules soon grootet. Plötzlich es dit, ekj well foadich moaken. Wie gonen schwind wieda. Weetst du waut, daut läw wie nich mea foadich moaken. Wie läwen, wie doonen onse Oabeit, wiels wie läwen. Dit jehieet toom Läwen. Wua Läwen es, doa es Mess. Wua Mess es, daut meent, doa es Läwen. Un wan dan somebody en ons Hus dan kjemt un daut es Schwienkj, daut meent, doa es Läwen. Doa es nich doot. Wie wellen leewa een Schwienkj Kjint hia mol een Dach rein auntrakjen, aus een reinet Kjint toom latsten Mol auntrakjen un dan soo enne Lach. Wuarom woa wie aules soo läwen, aus wan daut doot es? Ekj saj emma, wan wie daut soo stell wellen haben, aules trajchtjerutscht, jieda Finjapunt aufjewascht, aules, aules blitzend blinkjrich haben, dan bu dien Hus un gaunz nie, met gaunz väl niee Meebel, besorj daut eemol, moak daut blinkjrich rein, rutsch rein aules trajcht, trakj aule Gardienen trajcht un jeist doa rut. Dan woat daut soo bliewen. Oba wan daut nich, woat nich soo bliewen. Doa es Läwen em Hus. Wua nich Läwen es, doa es Doot. Dan woat daut soo bliewen. Un daut Hus woat surely väl Läwen sennen, wan de Menschen doa aula rutgonen. Oba daut woat rein sennen un daut woat oppjerieemt sennen. Un daut es Doot. Läwen, doa woat jemoved, doa passieren Dinja, doa woat väl mea Tiet aun French Vanilla utjegoten. Wiels ekj moak mie soo leiden äwa French Vanilla, oba doa woa ekj noch frie von woaren, aus Kjinja stromen see French Vanilla kjennen, dan woa ekj gaunz jewess, ekj woa mol eene Schwienerie oppbrinjen. Un veleicht hab ekj daut aul too sea jejleeft un jesajcht, doawäajen passieet daut emma. Un dan woa ekj daut nich loten, daut dee daut kjennen haben, because see moaken emma Schwienerie. Un ekj hab aul väl to mie jesajcht, nu lia doch emol, nu wan daut utjegoten es, wan wie daut soo stoakj wudden doonen. Un dan woa wie soo doonen. Wiels, soo aus hee denkjt, daut es waut hee die kaun. Wan wie hia woaren trajchtstalen, dan woat daut soo passieren. Amen. Doawäajen es daut soo wichtich, daut hia woaren trajchtstalen. Because dan woa wie de Dinja doonen, dan woa wie woakjen kjennen doaropp. Oba jo, ekj räd hia von onse Kjinja Tiet jäwen un dee horchen. Oba doa es noch de aundre Sied. Kjliene Kjinja wellen emma Kontroll. Dit kjemt met nenn von de Sind, waut en de Welt jekomen es. Wie woaren hia een kjliena Desch. See, hia es de aundre Sied von Kontroll. Kjinja sent en Sind jebuaren, soo aus wie uk sent, wie groote Menschen. Un dee wellen Kontroll. Soo schwind, daut heet sikj soo, wan de Kjinja stoawen, dan fangen dee aun met daut. Un du motst die uk wies sennen un lieren, wanea kontrollt daut Kjint un wanea fält daut miene Tiet. Een Kjint, waut daut kaun kontrollen, es nich een Säajen, nich to die, nich to de Jeschwista un nich de Menschen rom ons. Wäajen waut nich, wiels daut jleeft emma äa Wajch to kjrieen. Un wesset woat doa rut wausen, wan du daut woascht tooploten un daut woascht loten kontrollen. Oba daut Kjint, wan daut woat oppwausen, daut es waut groot sennen, soo aus dise Jugend hia nu sent. Un wie selfst, daut woat eene väl schwoare Tiet haben, doa eemol äwa to komen un sien Eck bräakjen to loten. Weetst waut, jieda Kjint woat jelieet, du woascht nich kontrollen. Du woascht nich dien Wajch kjrieen. Un waut doo wie dan? Opp Jo un Nä stonen. Ekj säd väajen Friedach, wie wieren aula met Jo un Nä oppjewossen, nuscht äwa. Ekj meen nich von dit, wua de Bibel von rät, von Matäus 5, Varsch 37 sajcht Jesus: Lot jun Jo Jo sennen un jun Nä Nä. Wua ekj meen, wua wie met oppjewossen wieren, kjeene explanation. Bloos Jo un Nä. Dit kaust du nich, dit kaust du. Wie wissen nich, wuarom ekj dit kunn, un ekj weet nich, wuarom nich. Un daut es nich von waut ekj räd. Daut mott een Kjint explain. Een Kjint woat daut väl leichta sennen horchen, wan du woascht explain. Jo un Nä fa een kjlienet Kjint es sea, sea, sea wichtich. Oba doawäajen es et fa de Jeduld, daut wie nich too schwind woaren Jo sajen, ooda too schwind Nä. Ieescht mol denkjen, saul ekj Jo ooda saul ekj Nä sajen? Because wan du daut beides toojlikj woascht, dan hast du dien Kjint fuaz vespält. Wan dien Kjint emma fuaz bockt un schreit, weetst waut? Du hast nich een schlajchtet Kjint. Du hast nich een dommet Kjint, aus irjent sest jehaut. Wie waussen emma soo opp, jane hauden feine Kjinja, un dee hauden schlajchte Kjinja. Daut es nich soo. Some wieren belieet, some wieren nich. Amen. Un daut es nich de Kjinja soo wiet de Schult, daut es de Elren äare Schult. Weetst waut, aus mie daut kjlikjt, dan schäm ekj mie sea fa mie selfst, because nu wist ekj daut, wan mien Kjint sikj doa woat ankjliedren un schrieen, daut es nich daut Kjint, daut sie ekj. Dan opp eemol denkj wie gaunz aundasch un see wie gaunz waut aundret. Because daut Kjint läft en de fleeschliche Natua un daut prooft met aules derchtokomen un uttofinjen waut et woat jewennen. Un wie sent soo un loten ons daut jefaulen. Soo wan daut Kjint soo es, wie, ekj kjikj nich mea no daut Kjint. Daut sent de Elren. Daut Kjint sajcht nich, dit es wäa ekj sie. Daut Kjint wiest, mie es nich belieet jeworden. Hanschmieten un schrieen, dan jrods sitst du aus Elren, Voda un Mutta, niemols biejäwen. Ekj hab jo aun onse Kjinja jesajcht, hupst derch dän Dak, ekj woa dan noch nich biejäwen. Jo es Jo un Nä es Nä. Wan du hast too schwind Nä jesajcht, dan denkj die äwa no, dan explain daut. Du hast dit oajch jedonen, du sajchst doch Jo. Oba wan du hast Jo ooda Nä jesajcht un du weetst, dit es rajcht, waut ekj jedonen hab, dan jeff nich bie. Lot daut Kjint de gaunze Stund schrieen. Ekj woa nich biejäwen. Because wan daut Kjint emma wada schricht, daut es dien Tieekjen von, du hast emma biejejäft. Daut Kjint weet, daut dee woat dän Wajch kjrieen, doawäajen deit daut soo stoakj. Un wan du woascht opp dien Stekj stonen bliewen un du woascht nich, dee woat daut bloos een poa Mol proowen. Un wan opp de Fuaz licht un schricht un dan een Kuffel kolt Wota un jeit daut em Jesecht. Dee woaren sikj soo sea vefieren, dee woaren bosich oppstonen, dee woaren frech sennen. Dee woaren eemol een poa Mol brucken. Un es mie sea, sea wundren äwa onse Jamila. Dee wia noch 4 Moonat trigj. Ekj wia noch bie ons en de Garage Worship hauden. Un dan bockt dee doa un schrieen, dan jinkj ekj no met dee, dee wull nich biejäwen. Dan neem ekj mie bloos een Kuffel Wota un goot daut em Jesecht nenn. Un dee deed dan noch nich, dan deed noch eent, dan wia de stell un jinkj dan stonen setten. Daut wia een poa Wäakj lota, ekj haud von daut Kuffel Wota vejäten, daut de Krankenstell met daut aunfunk, daut dee bocken deed. Un dan wia ekj jeschwind no Mazatlan fa jewast, daut dee jinkj opp, dee wia meed, nu fangt dee doa met een Bock aun. Un dan docht see, waut denkjst du nu? Ekj hab hia bloos een Buddel Wota, dan foa mie bie. Dan befresch mien Jesecht, un ekj säd to äa, ekj wull die daut Wota wada em Jesecht jeeten. See leend sikj uk aul aun mie, haud befrescht. Gaunz. Ekj haud von daut vejäten, oba dee haud nich. Dee wist krakjt, waut daut meent, ekj säd, ekj wull die daut Wota em Jesecht jeeten. Un daut deed fa een Stoot, ekj durf dee nuscht Wota em Jesecht jeeten. Ekj säd, bloos ekj wull mien Kopp Wota holen. Dee wist krakjt, dan haud ekj doa jenuach Spraak. Un nu haud ekj Wota, oba een poa Mol must daut em Jesecht jeeten. Oba weetst du waut, wie motten ons lieren, waut schauft? Wota schauft sea fein fa de Kjliene. Amen. Oba wan dee jrata woaren, dan motten dee enne Shower jehoolen, wan dee doll sent. Bat dee jespielt, dee nota woaren, aus bloos een Kopp Wota. Un wie jleewen sea leicht bloos strofen es bloos met een Belt. Ekj jleew, wie sellen soo weinich aus wie doonen. Jo. Because doa sent aundre Dinja, waut wie dee kjennen lieren. Ekj jleew aun de Boxen noch, you know, daut mott eefach noch mol. Oba nich, oh, hast waut aun, un emma, weetst du waut, wie es aun, han grooten Trubbel met threatening. Weetst du waut threatening es? Waut sajcht wie daut opp Dietsch? Threatening. Threatening es de aundre Sied sajen, dee woat met mie. Kjeen Maun woat doa sennen äwa die. Woo dee met een Belt. Weetst du waut, daut sell wie niemols doonen. Kjeenmol. Wan du daut nich vestonen, waut du sajchst, dan saj daut never. Un soo de Läwens es daut, wan dien Jelt ooda dien Jung waut rom die es un sajcht, Tante woat doll sennen, du hia uk von die aundre auf. Daut woat nich doll sennen äwa dien Kjint. Un daut es Liejen, wan du soo waut sajchst. Du woascht dien Kjint aunjrulen, toom daut dee saul opphieren met daut Oschel, dee waut dee doa haben. Weetst du waut, wie wellen enne Städ wie ons krakjt hia oppjäwen. Weetst du waut, soone Dinja jäwen schwoa bie, daut weet wie. Un dan fangt dee hia met äa doamet aun. Un ekj well nich dise Tiet nämen, waut ekj aul weet, waut daut brukt, waut daut bie haft. Dan jäw ekj bie. Weetst du waut, daut woat emma schwanda. Daut woat emma schwanda biejäwen. Wie wellen nich vondoag onse Tiet oppjäwen un morjen dän Jewenst un dän Säajen haben doavon. Du kaust werkjlich emma biejäwen, oba dan woascht du dien Läwen lang, soo lang aus daut Kjint woat soo naut sennen ooda emma Schrichten brukt, woascht du met daut läwen. Oba wan du hia woascht stief stonen un du sajchst, ekj jäw nich bie, dan läfst du aum morjischen Säajen. Jo. Un waut well wie? Vondoag mea oppjäwen, soo daut wie morjen aum Säajen läwen kjennen. Nich bloos wie woaren aum Säajen läwen, de Kjinja uk. Yes. Because Kjinja woaren nich weeten, waut jo un nä meent, dee sent gaunz derchenaunda, gaunz confused. De Kjinja weeten nich, wäa see sent, dee haben Angst, wan de Kjinja stonen. Un wie wellen oba Elren sennen, wua onse Kjinja sikj secha feelen. Un aul wie, dee wie noch kjliene Kjinja haben, wan wie vondoag sent, sent wie jewast, waut vondoag, woa wie opphieren. Un fa dee Kjinja, waut daut aul jewant sent, ekj kjrie mien Wajch, daut woat een Stekj schwoa sennen. Oba daut es een Wajch, daut du woascht daut Kjint daut lieren. Du brukst daut eent een poa Mol doonen, dan woascht aunfangen hia aun to klicken. Un een Dinkj es, soo ekj aul säd, daut doa haben wie jedocht, de Kjinja. Dee opp een Stool saten en de Akj, un wua emma dee Stool steit, un dan daut nu 3 Joa es, dan sajchst du, du woascht die 3 Minuten setten. Explainst daut wuarom, du best onjehuarsom jewast, du hast mie nich jehorcht, un hia woascht du die fa 3 Minuten setten. Wan daut drauf kjricht, nä, kjeen Oppsatz. Oba wan du eemol dee explained hast, dan brukst du nich noch eemol, because daut weet nich gaunz kloa. Soo haft sikj daut kjeen Opp. Un wan du dien Kjint daut nich jewant es, bie jäwen, de ieeschte Tiet woascht du dit veleicht kjennen studieren, waut du opp dän Stool setten bliewen. Oba wan du woascht doa aunhoolent sennen un du woascht daut jewennen, du woascht aunfangen em Säajen to läwen met diene Kjinja. Yes! Daut es onse Entscheidunk. De Bibel sajcht, de Kjinja sent een Säajen. Ekj saj fa ons, Herr, du sajchst, miene Kjinja sent een Säajen, un dee sent oba nich. Waut saul ekj? Something is wrong. Weetst du, wua de Trubbel licht? Emma hia. Dee deit nich hia. Dee es hia. Weetst du, wan ekj soo ut es met onse Kjinja, wie jagen ons, wie strieden ons, wie grunzen ons rom. Daut haft jeweenlich hia aunjefongen, nich bie de Kjinja. Because ekj hab de Lien nu jeloten. Ekj hab nich mea Stiet. Un dan fang ekj doa gaunz sacht äwa to stoppen. Dus väl mea Stress un väl mea Oneenichkjeit. Un dan saj wie, onse Kjinja, ekj weet nich, waut daut es. Mame un Pape, jie schunt something. Hia fält something. Daut fält nich soo väl doa, daut fält hia. Un doawäajen, weetst du waut? Onse näakjste Generation, onse Kjinja hinja ons, de Diewel es nich soo kjlien, soo hinjaraun aus met de kjliene Kjinja. Because dee weet daut, wan wie dee nich woaren lieren biejäwen, un dee nich woaren lieren dän rajchten Wajch to kjamfen un dän Säajen un Läwen räden äwa dee, dan haft hee daut. Un hia es noch een groota Trubbel, wan diene Kjinja onsecha sent un derchenaunda, un du weetst die nich met dee, dee weeten sikj nich met die, daut haft met Angst to doonen. De Vodasch weet daut nich soo leicht, aus dee soo leicht en Angst läwen. oba Mames. Doa sent väl Mames, dee läwen en Angst. Un wan du en Angst läwen deist, du best eene gaunz opne Däa fa diene Feelen fa de Kjinja. Daut woascht du wiedajäwen. Because du sust diene Kjinja beschitzen. Dee Elren aule, dit es krakjt soo wiet aun dän Voda aus aun de Mame. Oba de Mame es väl mea tus met de Kjinja. Un daut es väl ea daut Trubbel met Angst. Du hast Angst, waut hia woat woaren. Du hast Angst, waut doa woat woaren. Du läfst emma en dise Angst un doamet sajchst du, daut daut kaun passieren. Wie motten Gott vetruen, wua wie nich bie kjennen un nich aun, Gott kaun. Yes. Un wan wie nich kjennen vetruen, daut es eene opne Däa fa dän beesen Fient. Un een Dinkj, ekj hab aul jemoakjt, some Kjinja, dee wieren en onse Kjinja äa Ella un daut feelt sikj oba soo, dee wieren mea Joa jinja. Un ekj säd, dee haben feine Elren. Dee belieren dee, waut jeit hia aun, wuarom feelt sikj daut soo? Ekj fruach dän Harn eefach, waut doonen soone Elren, daut de Kjinja nich oppwaussen? Waut jleew jie, säd hee? Angst. Doa es Angst en de Famielje. De Kjinja kjennen nich mol oppwaussen no äare Elren. Wäajen waut nich, du helst dee emma krank. Du hast dee krank, de Kjinja. Un enne Städ du dien Kjint mol schutzt, dan helst du daut rein emma krank. Wäa sajcht, doa wudden nu de Junges sennen, dee spälen Baul. Un mien kjliena Jung es een Joa jinja, nu well dee uk. No, dee sent väl jrata aus du. Dee kjennen opp eemol waut woaren. Dee woaren die opp eemol unjaraun. Daut jleew ekj nich, daut es too jefäadlich. Daut es Angst. Weetst waut Jesus sajcht? Baraun du. Ekj jleew, daut du kaust daut. Ekj jleew, du best een Joa jinja, oba ekj jleew, du kaust krakjt soo fein aus dee kjennen. Woo väl mol ut? Dan woat dien Kjint oppwaussen. Un wan du best een kjlien bät wajch foaren. Dee sent aul 10 Joa, 11 un 12, ekj well mie nich aun de Kjinja tus auleen to loten. Daut schauft nich. Dan mott ekj dee wajchbrinjen, dan mott ekj mie wäm sieekjen. Du helst de kjliene Kjinja. Du motst dee schuwen. Kjinja motten jeschowen. Nich träajehoolen. Wie sajen, du kaust daut, ekj jleew, daut du daut kaust, ekj kaun daut seenen. Ekj hab jeseenen, woo fein du die met diene kjliene Sesta vesteist. Daut woat nich soo lang dieren, dan es et trigj, daut woat fein schaufen. Du motst de Kjinja schuwen, nich träajehoolen. Wan du dee träajehoolen deist, dee waussen nich opp, un soon Kjint es onsecha. Wie haben soo väl Dinja aun Swimming. Oh, de Kjinja kjennen swimmen. Miene Kjinja woaren vesupen. Dee motten nich mea schwamen lieren, wan dee em Wota sent. Woo saul dee schwamen lieren, wan du dee nich em Wota nenlatst? Schuw dee mol nenn un kjikj, sie doa rein un kjikj mol, wan dee väl to catchen, dan catch dee. Oba wies dee daut, daut es nich soo jefäadlich. Derch Angst vedrinkjen dee. Derch Angst doonen dee schaselje Dinja. Oba wan dee sikj secha sent, dan passieet nich soo väl Schaseljet. Wie motten onse Kjinja lieren secha sennen, dee schuwen, sajen, du kaust daut. Ons Jesinj es von kjlien aun groot jewast. Because Gott sei Dank, dit Kjint es jeworden, ekj hab nich en Angst jeläft. Ekj wudd dän emma schuwen fa aules. Un dit es von gaunz von kjlien aun groot jewast, dee wia emma een poa Joa ver aus dän sien Ella es, un dit es vondoag noch emma. Dee es 14 un dee feelt sikj no 18. Ekj doo nich lieejen. Daut es waut et es. Dee Jung es von kjlien aun groot jewast. Un daut haft to doonen met wan wie Angst haben un wan wie träajehoolen. Dan waussen dee nich opp. Un wäa well een kjlienet Kjint en Kjint hoolen? Aus irjentwäa daut schmock sajcht, ekj saj to dän Harn, wie haben nu ons latstet Kjint to Welt jebrocht. Un ekj saj, Herr, ekj froag een favor un du weetst, daut ekj nich daut waut to bäden hab. Dit kjlanste Kjint saul 100 Prozent soo oppwaussen aus aule aundre. Wäajen soo väl daut jinjste Kjint feelt sikj soo, daut es 10 Joa jinja aus daut werkjlich es. Ekj kjan Lied, dee haben een Kjint met ons toop, toojlikj. Nich met ons toop, daut dee eene, dee uk. Oba dee sent jlikj oolt. Un dan, sommje woaren mau aun, dee woaren jlikj oolt, un sajen, dit kaun ekj ieescht bloos nich mea jleewen. Dit es een kjlienet Kjint, dee es oppjewossen. Un daut es daut jinjste. Weetst du waut, wie wellen nich Babys hoolen. Wie wellen nich Babys bliewen en Christus. Un soo woa wie nich Babys hoolen, opp jieda met oppjewossene Kjarpasch. Because wie haben väle adults, oppjewossene Menschen, oba dee gonen sikj rom, von bennen sent dee 3 Joa. Wäajen waut? Wan dee nich wajch kjrieen, dan action dee. Wan dee nich wajch kjrieen, dan sent dee doll. Wan dee nich wajch kjrieen, dan sajen dee wee, toom dee threatening. Toom dee sajen, wan du nich soo woascht, dan woa ekj soo stell. Wäajen waut? Dee sent nich jelieet, sea Ekj bie to jäwen. De Elren haben jo nich toojlikj jesajcht. Du hast opp aule Wäaj kunt. Weetst du waut Spricha sajcht, daut es dit? Ekj well mol läsen, aunbläden. Wua hab ekj Spricha oppjeschräwen? Spricha 13, 24. Wie woaren dän Varsch mol läsen. Väl mol jleew wie, daut rät hia von een Stock. Un väl mol jleew wie, fuaz wan ekj von een Stock räd, Nu rät hee von een Beld, strofen. Ekj jleew nich werkjlich, daut hee doa von vedoajen rät. Weetst du, ekj jleew nich aun een Kjint vedoajen, daut hab ekj nich. Strofen doo wie noch mol, oba nich dee abusen. Daut es soo bad nich. Wan wie daut haben, daut es jenuach. Spricha 13,24. Doa sajcht et dit: Wäa sienen Stock spoat, kaun sien Sän schlajcht lieden. Oba wäa dän leeft, dee discipelt dän, disciplint, nä, disciplint dän, dee belieet dän. But he who loves him disciplines him promptly. Bosich, schwind. Dee, wäa sien Sän leeft. Okay, hia von disen Stock, jleew ekj, meent jo un nä. Daut es die Jefoa. Hia stoppst du nich äwa. Hia hab wie eene Lien. Wan ekj hab jo jesajcht, dan hab ekj jo jesajcht. Wan ekj hab nä jesajcht, dan hab ekj nä jesajcht. Daut es waut ekj de Stock seenen doo. Doa hab wie eene jlikje Lien, doa stoppst du nich äwa. Un weetst du waut, wan wie aule jewossen sent, waut von doa met jo un nä, du hast Hopninj nich, feelst du nich soo, daut dit es ekj sie, miene Kjinja sent all over the place, un aulawäajen doarenn un schrieen un jagen un brellen, emma wada un wada. Woo saul ekj aunfangen? Fang met een Dinkj opp eemol aun. Ekj deed mol een Buak derchläsen, een Kjinja kjrieen, un wort ekj meist depressed, Maun. Wiels ekj kunn mie soo grulich sea seenen, nu well ekj aules toojlikj fixen. Un daut schauft nich. Wie kjennen nich aule Dinja toojlikj fixen. Oba wie fangen aun. Un wan wie aunfangen un wie aunhoolen bliewen, dan woa wie derchfieren. Nich von doa stoa ekj met disen Mindset opp, von doa woa ekj de Lien stiewen, von doa woa ekj doa nich, dan stonen de Kjinja opp un dan haben wie nich jehieet, waut du deetst. Dee stonen krakjt soo noschieeja opp aus jistren. Krakjt soo hinjaraun, hia, wajch aus jistren. Oba du hast mea Dinja. Dan jleew ekj, jo, nu woaren dee aul nie oppstonen, dee Kjinja. Weetst du waut? No. Nu brukt daut dise Jeduld un dise Leew, daut wie dee woaren practicen. Daut wie daut woaren eefach, een Dinkj es onse Kjinja wichtich sennen. Dee seenen aus Profeeten, Liera, Prädjasch un uk Evangelisten un Prädjasch, daut es waut wie ons hia, Präsidenten, daut es waut wie dee wellen seenen. Daut sent wichtje Menschen em Läwen. Doawäajen es daut soo wichtich, dee opptotrakjen un dee de Woarheit to lieren un dee to leewen. Un wan wie soo stolt woaren aun dee nontokjikjen, dan woat ons daut väl leichta sennen, dee to leewen. Woat ons daut väl leichta sennen, rajchte Entscheidungen to moaken. Because wie doonen soo leicht waut sajen un denkjen, waut wie nich soo. Wie brucken daut hia bie mie moaken, soo daut daut hia daut rajchte woat rutkomen. Un daut wie woaren doa oppstonen, een Dinkj opp eemol aunfangen. Wan ekj hab daut vondoag jo un nä toojlikj jesajcht, dan explain mie Kjint daut. Ekj hab oajch jedonen. Un dit es Tiet toom schuren. Weetst du waut? Wie doonen Kjinja nich waut aufsajen, daut wie wellen bloos nich, ooda wie sent eenkoppich, ooda wie jleewen die daut nich. Wie doonen daut to äare Schutz. Wie beschitzen onse Kjinja. Krakjt soo aus de Herr ons beschitzen deit met goode un schlajchte Entscheidungen, un soo woa wie onse Kjinja beschitzen. Daut es, wie aus Elren sent, wie sent een Schutz fa onse Kjinja. Un doawäajen mott wie daut explain. Daut saj ekj die nich auf, jo, see kaun bloos eefach nich, daut es Tiet toom schuren, wan ekj die daut nich doo. Un daut motten onse Kjinja weeten. Doawäajen räd, wie motten räden met onse Kjinja. Wan wie vondoag, daut vondoag jo un nä toojlikj jehaut haben, dan eefach enne Uagen kjikjen un sajen, daut woat nich aundasch. Ekj froag om Vejäwunk, ekj hab die nich beschitzt un von nu aun well ekj daut doonen. Wan ekj von nu jo saj, dan es daut jo, wan ekj von nu nä saj, dan es daut nä, dan bruckst nich wieda froagen. Un wan daut Kjint sikj aunschmitt un schricht, dan mott maun, häft daut opp un explain daut, saj daut een Stoot, soo oolt aus daut es, daut es 3 Joa, 3 Minuten, 4 Joa, 4 Minuten, 5, 5 Minuten, oba dee woat biebrinjen, daut dee woat lieren, daut woat nich soo lang dieren, dan woat daut hia bie klicken. Fuaz feelt sikj daut soo, dit es onmäajlich, daut jeft je niemols bie, oba daut woat biejäwen. Daut Kjint woat biejäwen, un daut woat sikj aunfangen secha to feelen. Wan daut es waut sennen, de Lien es hia, un doa stap ekj nich äwa. Soon Kjint feelt sikj secha. Een Kjint, waut nich jo un nä kaun, daut es sea onsecha. Un daut es nich toom Säajen. Daut weet wie, wie kjanen aul soone Kjinja, waut daut sea, sea onrespakjtvoll sent. Sea, sea han un trigj opp äare Wäaj. Un soo aus ekj aul säd, daut licht aun ons. Wie doonen nich onse Oabeit. Un dan woa ekj dit hia sajen, wie wellen bloos ons vebätren. Wiels de näakjste Generation, waut hinja ons kjemt, dee saul stoakj sennen, dee saul mea haben aus wie, deepa em Jeist sennen aus wie, mea schaufen, mea dreien, mea jleewen aus waut wie. Wie wellen dee nich trigjhoolen, wie wellen dee schuwen. Wie wellen nich em Angst läwen, wie wellen em Vetruen läwen. Wäa sikj opp dän Harn vetrut, doa es Säajen un doa es Schutz. Weetst du, waut de Diewel aun ons kjemt? Oba du woascht sajen, ekj well nich mea Angst haben. Weetst, Gott, jo, een Kjint, daut es vedroten. Weetst, du woascht jo Angst aunjefoaren. Dee woat die väahoolen. Un dan kaust du entscheiden, waut du west met daut doonen. Opp dit jleewen, ooda opp daut, waut du sitst. Jo, opp daut, waut du sitst. Because sea väl Mol, wan dee mie well Angst moaken met Dinja. Oba besonda, ekj sie kloa nich Angst. Hia hab ekj eene Schwachheit. Un wie haben Wajch, un Kjinja, dan saj ekj emma, du woascht nich bie mie komen, die Kjinja. Weetst waut, daut es emma Läajen, jie weeten waut, ekj Läajen bliewen. Un du motst die entscheiden. Dan woa jane Elren, jane Kjinja sent auleen jebläwen. Dan saj ekj, ekj sto opp dit. Waut doa passieet, daut es nich mie. Ekj weet daut nich wuarom. Oba dit woat vesproaken. Ekj kom trigj. Ekj woa seenen miene Kjinja un Grootkjinja oppwaussen, sajcht daut Wuat. Un doa sto ekj opp. Wie läwen nich en Angst. Wua Leew es, doa es nich Angst, sajcht de Bibel. Leew drift aule Angst rut. Soo, un wan wie Angst haben, doa es nich Leew. Dan kjenn wie nich Leew jäwen aun onse Kjinja. Soo, wie motten Leew jäwen, nich Angst. Wie haben nich een Jeist von Angst jekjräajen, oba een Jeist von een jelotendet Vestaunt un von Leew. Un daut es, wua wie wellen bie operating. Un daut kjemt nich super. Jo, daut kjemt supernaturally. Oba nich eefach naturally. Du woascht daut bloos sennen, du woascht daut bloos läwen. Daut meent eene Aunstrenjunk moaken. Daut meent aum Jeist horchen. Jeduldich sennen un horchen. Gott sieekjen un dän vetruen. Daut es, wua wie doahan komen. Daut kjemt nich met eemol een Blitz, dan sie ekj doa. Daut brukt Aunstrenjunk. Krakjt soo aus John hia steit von financial. Aunhoolen bliewen. Soo mott wie krakjt met dit aunhoolen bliewen. Un wan wie aunjefongen haben, dan woa wie nich morjen oppjäwen, dit es mie too schwoa. Dan sie ekj voll von mie selfst. Dan es mie daut Kjint nich wichtich. Un ons sent de Kjinja wichtich. Wie woaren nich dän beesen Fient ons dise Läs loten enbilden, de Kjinja nich wichtich sent, wiels dan haft hee dit. Oba wan ons dit wichtich sent, wie woaren dee leewen soo aus ons selfst. Un aules, waut wie to dee doonen, daut en Leew doonen, dan woat daut eene Generation jäwen, voll von Weisheit, voll vom Heiljen Jeist un Gloowen. Daut es, wua wie han wellen met onse Kjinja. Amen. Amen. Un doa woa wie opp daut Wuat stonen un daut vetruen, because wan wie en Angst läwen, kjenn wie dee daut nich jäwen. Oba ea wie ons, wie Texas Friedach, waut wie von, waut hab wie jekjräajen? Weinich, väle von ons. Wie kjanen dit aula nich. Doa woat nich Respakjt jelieet, doa woat nich jeleeft, doa woat väl vedaumt, beschämt, utjelacht soogoa. Nu hab wie dit nich. Oba waut eena hab wie, daut es Jesus Christus. Dee doot wia, dee läft. Dee haft ons sienen Jeist jejäft. Doa es rein aules bie, waut ons fält. Dee Jeist es mea aus jenuach, om ons dit jäwen, daut wie onse Kjinja daut nich kjennen jäwen. Wäa dise Enstalunk haft, wiels väle von onse Menschen läwen doa, ekj hab daut nich jekjräajen, dee wellen noch emma von daut, waut doa nich es. Dee beschuldijen emma, ekj hab nich eene Mama jehaut, ekj hab nich eenen Voda jehaut. Dee beschuldijen noch emma aul dit hia aula un woaren vespälen, hia wua see äare ieejne Kjinja haben, aules. Ekj weet noch well, de beese Fient es doa. Wie haben daut, waut hinja ons es, loosloten, wan wie daut nich jekjräajen haben. Un wan wie sent, soo es daut oppjewossen. Wie haben daut hinja ons loten, daut nich mea aun denkjen. Un wie haben hia kjikjen. Nich doa. Weetst du waut, daut brukt aule Energie, waut wie haben, von hinja ons schaufen, daut daut Läwen blift. De Pest mott Läwen nich jehoolen. Un wie doonen doa aules nenn, waut wie haben, toom daut oole Läwen hoolen, un enne Städ dit niee Läwen jäwen. Wie haben daut niee, waut hia met ons es, un daut es ons waut niee, daut mott hia opp. Daut jäwen, waut wie nu Hunga jehaut haben. Because wie kjrieen daut nu von bowen, von ons Voda em Himmel. Un wie sent nich mea Kjinja von Elren jebuaren, sajcht de Bibel, oba von dän Voda sent wie jebuaren. Un wan wie von däm jebuaren sent, dan kjenn wie daut nich jäwen. Daut mott hia nenn schellen, soo daut daut doa rut schellen woat. Nich something von hinja mie wellen, toom doa waut han jäwen. Daut kjemt von bowen rauf un aun onse Kjinja nenn. Soo, wan hia irjentwäa bie es, waut noch emma enne Pest läwen well, un emma, ekj hab nich eene Mama jehaut, ekj hab nich eenen Voda jehaut. Weetst waut, du hast eenen Voda. Daut es de himlische Voda. Dee leeft die, dee jeft die väl mea aus dien irdischa Voda die wudd haben kunt jäwen un diene Mama. Un noch een Dinkj, Elren, dee motten toopstonen. Hieet opp met jun Fighten, fight toop. Väle, väle Elren doonen soo stell un stell, soo stell. Wie woaren niemols behaundelt. Wie woaren kjeenmol waut veschekjen. Wie doonen bloos vedoawen un kaputt moaken. Wie sent en dän beesen Fient siene Sied, wan wie soo waut doonen. Eena jleeft daut es rajcht un de aundra es orrajcht. Weetst du waut, daut jeit hia nich om rajcht un orrajcht. Daut jeit hia om een Team to sennen. Daut onse Kjinja daut woaren seenen, wie eenen ons. Wie haben deeselwje Ziel. Wie haben aule beid Jo un Nä. Vodasch fa junt. Wan jie no Hus komen, jieda eena, waut Maun un Voda es, du kjemst no Hus aus een Maun, aus een Voda un aus een Haupt em Hus, dan woat väl Trubbel jeleest sennen. Wan du nu kjemst aus een Kjint un best besorcht sennen, du best tus un best, du hast ekj mea von schaufen. Weetst waut, daut sent dree Joa Junkjes, waut nich hauden sullt Kjinja haben. I'm sorry, daut ekj daut soo saj, oba daut es waut et es. Wan du nu kjemst un du best bedankt un besorcht sennen, wiels ekj saj, mie fält miene Been to stoakjen, ekj kaun nich wieda, dan best du dree Joa Junkje. Dan haudst du sullt auleen schlopen em Bad. Nich met diene Fru toop. Dan wudd et daut nich jejäft haben, wua du nu veauntwuatlich fa best. Un väle Mames, väle Kjinja sent doa, wua dee sent. Wiels dee dree Joa Junkjes komen nenn un saten sikj opp de Benkj doa un hauden nich een Kjleet voll to doonen, wan see tus sent. Wie sent een Team. Wie sent befriet. Wie haben ons waut aunjegonen fa aule Läwenstiet. Wan du Kjinja hast, dan hast du die waut aunjegonen, wua du veauntwuatlich fa best. Wua du oppstonen motst aus een Maun, aus een Haupt, aus een Voda. Wiels dan woascht du nich soone dolle, vegrinste Fru haben, wan du daut woascht doonen. Väle Mana sajen, miene Fru es doll, dee es vegrinst, wan ekj no Hus kom. Sie mol Maun un Voda, dan woascht du seenen, waut du dan woascht fa eene Fru haben. Dan woat dee die aunfangen to respakjten, mea doa to sennen un to lowen. Daut es waut dee woat doonen. Dee woat nich mea grinsen. Dee woat schaufen, dee kjant dän Helpa nenn. Un dee fräst dän Helpa. Daut auleen mol. Auleen mol, wan du nu nenn kjemst. Nemm de Kjinja mol un kjemma die om dee. Dan woat doa aunfangen mea Fräd em Hus to sennen. De Mama es meist krakjt 24 Stunden em Dach met de Kjinja. Wan de Maun no Hus kjemt, dee jlikjt daut oppjeoabeit. Nä, oabeiden never stop. De Mama un de Voda. De Mama es emma een Dach äwa tus, un wan de Voda nenn kjemt, un de Maun, dee mott daut weeten, de Support es doa. Wan daut Kjint de Bock noch doa es, nu woat de Voda gonen. Ekj hab doa met daut jedealt. Nu es de Voda aun de Lien. Jo. Nu steit hee opp. Wäajen, weetst du waut, soon Kjint woat sikj secha feelen. Because dee weet gaunz jeneiw, daut haft mien Dad nich derchjefoaren, wan ekj soo sitt, Mama, see, nu steit hee opp. Because wie sent een Team. Du hast jesajcht aus Voda. Un du kjemmascht die om diene Oabeit. Wie sent veauntwuatlich fa de Oabeit, waut doa es. Daut es nich een eensiedjet Blaut. Doa sent twee Sieden. Daut brukt nich eene Persoon toom Kjinja enne Welt brinjen. Daut brukt twee. Daut brukt nich bloos de Mama toom Kjinja opptrakjen. Daut brukt dän Voda. Un de Voda es daut Haupt, wan wie aus een Team sent. Un weetst du waut? Un hia es de beese Fient met Feet un Henj un Kopp un Fäl un waut aules dee haft, jäajen daut de Voda saul sikj nich om de Kjinja kjemmren. That's right. Stuur je oba, weetst du, von waut ekj räd? Yes! Weetst du, woo ekj daut jeft en de Ea? Ekj hab daut Wuat sikj veendren. Weetst du waut? Wan ekj ne Fru räd, dee mott dän Maun mea doonen sennen, dee kaun tus froagen. Oba tus aul dän gaunzen Dach äwa prädjen, ieescht wan du tus best. Du hast nuscht to lieren. De Fru mott de Kjinja väaprädjen. De Fru mott de Kjinja belieren. De Fru saul stell sennen. Weetst du waut? Vodasch daut wie räden, woaren de Frues stella woaren. Wan jie daut Jeluat es, waut dee sent. Oba dee woaren sikj aunjrinsen, wan jie dee nich halpen woaren. Daut es bloos waut et es. Soo sea aus ekj well un soo sea aus ekj nich well. Wan ekj expect waut von John, un ekj see daut, dee sat sikj bedoelt aus een 3 Joa oolet Junkje, sorry, daut soo to sajen. Ekj saj daut nich to mie rauframen, oba dit es werkjlich waut bie ons aunjeit. Waut doo ekj? Ekj woa fuaz kort un vedrisslich. Because mie es et soo, kaust du daut nich seenen, daut mie Help fält? Weetst du daut nich, ekj sie dän gaunzen Dach äwa met dise vea Stekj toop jewast, waut kjeenmol eene Minut stell sent, kjeenmol eene Minut es mol Fräd, waut sikj daut woaren saul. Un dan kjemt de Maun aun un dee sat sikj doa, soo aus wan nuscht to doonen es. Un dan fangt et aun to kjellen. Weetst du, von waut ekj räd, Frues? Or sent bloos ekj soo stupid? Weetst du? Un wuarom deit daut soo? Wiels ons fält de Help von dän Maun. Ons fält de Unjastettunk von dän Maun. Daut de Maun ons daut wiest, ekj sie daut werkjlich daut Haupt. Daut Haupt sat sikj nich doa, daut Haupt, daut blift stonen. Äwa ons. Väle Mana jleewen dan nu, du motst waut äwa hia komen sennen. Weetst du waut, daut äwabrinjst, es nich mien Haupt. De Bibel sajcht, John es mien Haupt. Un wan dee mie woat biestonen, Krauft jäwen, halpen, leiden, dan woat mie daut leicht sennen unja mien Haupt. Dan woa ekj een grooten Smile haben, ekj Floresta Ranger kjemt opp dän Hoff. Because nu weet ekj daut, nu woat waut aufjenomen von mie, wua ekj mie aul een Dach äwa haud met dit jedeelt, nu woat daut. Because wie schaufen toop, wie sent ons eenich. Wie sent nich eena jäajen dän aundren. Wie haben nich een Fulenza tus opp de Bänk, de aundra rant doa, waut de Mol wia, un Unkas opp dän Desch. Wie sent een Team. Un dit es too lang mank onse Menschen aunjegonen. De Maun sett aum Desch, tus aum Desch, nu fält dän Solt. Daut es soo goot drin. Jrod opp een. De jratsta well sennen, soo lang mott eena sennen. Fangst mol to deenen. Du best de jratsta, nu fangst mol to deenen. Un du, dit saul ekj nich mea schlajcht aunstalen, oba wie weeten aula von waut ekj räd, dit kjanen wie aula. Dit kjanen wie aula, wie weeten aula von waut wie räden. Un hia es de beese Fient met aules doahinja waut hee haft. Because de Maun Hoop es, wan hee daut Hoop to Foot kjricht, dan kaun hee scheeten. Dan fa de Fia. Because daut Hoop saul dol sennen, ful sennen, opp Bänk setten. Un de Fru flucht sikj em Hus rom, moin, Räajenboagen, verdrisslich, grunzt sikj mank de Kjinja aun, Kjinja schrieen un jagen. Oba wie sent de christelje Famielje. Weetst du waut, daut haft een Enj. Daut haft een Enj. Amen? Amen. Oppstonen. Opp onse Feet stonen. Jieda eena. Mama, wan du soo best, dan du uk. Du best dit uk jemoakt. Ekj uk. Jieda eena mott sien ieejnet Läwen unja Kontroll brinjen. Un daut sennen, wäa Christus sajcht, daut du best. Jo. Un daut emma wada sajen. Ekj kaun mie jieda Mol, wan wie hia han doonen bäden, ekj go han uk trigj. Un ekj saj, jieda Dinkj woat mie unjadonen sennen. Ekj woa nich unja Kontroll von mien ieejnet Denkjen läwen. Nich äten, nich schlopen, nich räden, nich doonen, nich een Dinkj woat mie mea Kontroll. Jesus Christus es Herr äwa mien Läwen. Daut sie nich mea ekj, dee läft, daut es Christus en mie. Un daut woat doa rutschaufen. Wan daut hia es waut faust es, dan woat daut Hoat opp de Hellen kjrieen. Dan woaren onse Henj un onse Feet daut doonen. Soo, un doawäajen, dise Dinja, waut ekj hia jesajcht hab, weetst du waut? Un du feelst raufjerant, un woo fa dän Harn met dit? Veleicht es daut, daut die fält frie to woaren. Wan nich, dan wudd ekj die nich kjennen rauframen met daut. Dan wudd ekj die nich aun de Teeen jekjräajen. Oba dee jane, wäa mott von hia oppstonen aus een Voda un aus een Maun, un aus eene Mutta un aus eene Fru, krakjt soo. Dee woat daut leicht sea jlikj tookomen, waut ekj jesajcht hab. Daut wia uk jlikj too. Oba soo es daut Läwen. Daut Läwen es nich schrots too. Daut es jlikj too. Daut passieet soo dit em Läwen. En de Kjoakj komen wie soo näa, aus wan aules fein es, tus haben wie ons jrod aula jejagt. Un daut brukt nich soo sennen. Ekj jleew daut nich, daut daut brukt soo sennen. Daut woat sikj endren. Wäajen waut? Wan wie mau woaren jlikj aunfangen to räden. Wie woaren onse Wieed doa han räden, wua wie han wellen. Daut ekj woa sajen, ekj sie derch met dit. Ekj hab Rajcht met dit. Hia saj ekj mie loos, wan ekj doa Buße, daut ekj soo dit jeläft hab. Herr, ekj woa daut sennen, wäa du sajchst, daut ekj sie. Dan woa wie en Eenichkjeit stonen. Wan Mama un Daddy woaren en Eenichkjeit stonen, de Kjinja woat daut nich schwoa sennen, ons to horchen. Jo. Oba wan wie hia twee gaunz veschiedne Menschen sent, dan woat ons Kjinja daut sea schwoa faulen, ons to horchen. Jo. Because wie haben dee derchenaunda. Oba wie derchenaunda sent, es aules derchenaunda, aules ut, Striedarie. Wan de Bibel sajcht, es dit, wua Striedarie es, es aules ut. Wäa kaun Amen sajen to daut? Wua Striedarie es, es aules ut, sajcht daut. Aules. Un doa well wie nich soo stonen. Wie wellen em Fräd läwen. De Paulus sajcht, jie sent aunjestalt em Fräd to läwen. Un wie kjennen, wäajen waut? Wiels däm, wäa en ons läft, dee es bloos Fräd, bloos Jeduld, bloos Leew. Oba wie motten am loten daut bekomen en ons, wäa hee es. Wie sent eene niee Kreatua jeworden. Un wan wie nie sent, dan denkj wie nich mea soo. Dan mott wie denkjen soo aus hee denkjt. Onse Jedanken met am oppleiden, soo daut wie woaren Maun un Fru, Voda un Mutta sennen. Un Frues krakjt soo, wie haben sea leicht Trubbel met beschuldijen, wan wie soone Mana haben aus daut, waut jleewen opp de Benkj doa to sajen, de Bibel sajcht, oh, väl Sajen sellen de Mana jewonnen woaren. Oba es uk hia met Grenzen. Well wie dee säajnen, well respakjten, soo daut daut selfst waut wichtich woat. Wie kjennen daut doa goanich nenräden, because daut es onmäajlich. Dan haben wie foaken dee Proow, aha, noch waut. Haben wie dee Proow, dee Maun to belieren? Nich miene Fru. Soo, stell, kjeena hab. Ekj hab, jo. Un dee stolt sent, tostonen, ekj weet daut jie haben. Un daut schauft nich. Wan dee daut nich selfst ensett, wie kjennen daut nich. Wie sent daut nich aunjestalt doatoo. De Bibel sajcht, unjastalt junt. Un daut woa wie doonen. Wie wellen ons unjastalen. Oba waut ekj proow to sajen, wie wellen een Team sennen un Eenichkjeit oppwaussen. Un dise dree Joa Junges, wua ekj von vetal, dee haben väl aul met daut to doonen. Dee sent nich oppjewossen bie kjlien. Dee sent niemols jescholden. Dee sent kjeenmol de Lien jewast. Un nu opp eemol sent daut selfst Vodasch un Muttasch, Kjinja un Jeltjes, krakjt soo aus väle dree Joa Mames haben. Un hia bie, dee weeten sikj nich met äare Kjinja. Wäajen waut? Wiels see sent doa oppjewossen. Dee haben dise Belierunk nich jekjräajen. Dee weeten nich mol, waut haft nu aunjegonen. Un dan, wan waut jesajcht woat, dan nekjen dee. Daut es väl to Trubbel, dan nekjen dee. Dan sent dee doll. Oba weetst du waut, wie woaren frie woaren. Wie woaren oppwaussen. Wan irjentwäa sajcht, dit es wäa ekj sie, ekj sie een dree Joa oola een Jungkje von bie. Oba weetst du waut, de Jeläajenheit es opptowaussen. Aules es mäajlich fa dän, wäa jleeft. Weetst du waut, daut sajcht nich aules woat emma 100 Prozent leicht sennen fa dän, wäa jleeft. Daut es mäajlich, sajcht hee. Soo, un äwaaul sajcht, Bibelvarsch bie Filippa 4:13 sajcht, ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Soo, ekj kaun oppwaussen. Oba weetst du waut, von dit dree Joa Jeltje, daut wia ekj. 100 Prozent. 100 Prozent un dan noch mea. Daut wia ekj, ieescht wie ons befrieden. But praise the Lord, nu jlikj sie ekj opp Fia. Nä, ekj kom aun Fia. Oba ekj wia doa. Kjeenmol derch bie jäwen, daut wia schwoa. Doawäajen saj ekj, wan wie onse Kjinja lieren bie to jäwen, bie kjlien, daut dee disen Struggle nich derchbrucken, wan dee groot sent. Because wie kjennen väl to doonen, daut daut Läwen woat leichta sennen. Ekj saj emma to onse Kjinja, ekj help die daut Läwen leichta moaken, wan du motst bie jäwen. Doa woat een Dach komen, dan woascht du motten bie jäwen. Weetst du, daut woat schwoa sennen, wan du daut nich bie kjlien woascht jelieet haben. Because daut ekj jewant, daut es noch stiewa un stoakja aus een Stock. Oba weetst du waut, daut woa wie bräakjen bie kjlien met Leew. Un met de Woarheit, wiels Woarheit es de Leew. Un dan woa wie bie Jo nich stonen bliewen. Onse Kjinja woaren weeten, miene Elren leewen mie. Un dee sajen mie Dinja auf, wiels dee mie leewen. Nich wiels dee wellen nich Tiet nämen fa mie. Dee wellen mie dit auf, dee sajen mie dit auf, wiels dee mie leewen. Un dit beschitzt mie. Oba hia sent een poa Dinja. Saj mol fa mie. Saj ekj hia? Wie woaren mol hia. Hia sent een poa Dinja, wua wie kjennen mea Fräd haben em Hus. Emma wada. Ekj saj, Herr Jesus, wies mie dee Dinja. Un dee woat. Wiels du, wan du von dee best jewossen, oba ekj saj see nich väl. Kaun die woll aufjeholt, haud ekj waut jesajcht. Oba weetst du waut? Buße doonen, daut es de Numma eent. Buße doonen, met Gott Jemeenschoft haben, fausten, sien Jesecht seenen. Daut es Numma eent, om loskomen von dit. Oba dan säd de Heilje Jeist, wies mie daut näakjste Mol, ea ekj daut doo. Un dee woat. Wiels dee deit mie, weet daut, waut jie dreien aul. Soo väl mol ekj saj, Herr, nu hab ekj dise schlaupe, onschuldje Entscheidunk fa die jemoakt. Oba daut näakjste Mol wies mie, ea ekj daut doo. Un dan woa wie doa loos von komen. Wan wie dan woaren de Stemm horchen, dan hab wie eene Entscheidunk to moaken, doa to horchen, ooda daut bloos een Wajch to doonen. Wan wie daut bloos een Wajch doonen, dan kom wie nich loos doavon. Oba wan wie dan, tja, daut es soo schwoa, dit dan nu nich to doonen. Oba wan wie daut nich woaren doonen, dan woat een Säajen oppkomen. Jo. Un jiedet Mol, waut wie ons selfst belieren, ons selfst disziplinen, ons selfst moaken bie jäwen, kom wie wieda. Un wie komen emma dolla doa han, wie denkjen soo aus Christus denkjt. Un oba hia woa ekj dan sajen, met een poa Dinja, wua wie kjennen väl mea Fräd moaken en de Famielje. Hia es een Dinkj, jo, poa Dinja. Toom Biespel, wie sent een bät no Hus jekomen, daut es een bät laat jeworden. Wie komen no Hus, wie haben ons hia aunjewant. Oh, ekj kaun bäta aus een Maun un ons hia aum besten Voda. Oba, daut es noch emma, emma soo froo, daut daut Kjint bloos brukt em Bad nenjelajcht, daut nich mol brukt to schlopen jebrocht. Soo aus eefach een Kjint, waut bloos oppsteit un rut. Emma, emma haft daut to doonen, John, ons hia to schlopen jebrocht. Haft noch niemols, wan dee tus es, durft doonen. Daut deit dee rein emma. Dee brinjt dee to schlopen, dee lajcht jieda Morjen de Henj opp em Bad fa dee, un väl mol eene Jeschicht läsen opp de Kjinja toop. Oba waut passieet, sajcht hee, wan wie no Hus komen? Nu es daut laat. Dan kaun hee sajen, nu läs noch. Dan saj wie, dan es daut soo laat. Waut? Fuaz steit daut ekj wada opp, dan brellen de Kjinja. Na goot, wie leewa de haulwe Stund met dit Jebräll dealen, daut daut bie jeft, un doa steit 5 Minuten de Jeschicht läsen. Daut diat 5 Minuten. Dan sent dee dankboa, dee freien sikj, dee lajen sikj dol, dee schlopen. Oba nu woa wie leewa ne haulwe Stund dealen met disen Aufräd, un wie seenen dit nich, waut wie hia doonen. Daut kost 3 bat 5 Minuten. Dan hab wie gaunz Fräd toom schlopen gonen. Haft kjeena jebrellt, kjeena es mol wada derch de Wut to gonen. Wie sent dankboa, wie leewen ons, wie gonen schlopen. Oba nä, dan saj ekj, jo, wie sent nu, kjeena, daut es nu, Bana. Un dan hab wie daut Jebäd hia. Un dee uk met doa, wan wie weens wie doonen. Un daut näakjste Dinkj es, gaunz vefoll Oabeit, wie wellen die wada foadich moaken, wie wellen noch läwen, wie wellen die wada foadich moaken. Un ekj hab een Kjia eena met Fingernail polish. Mama, wua es miene Fingernail polish? Mien Kjia, nä, nä, go wieda. Ekj well daut schwoon trajcht moaken. Ekj well daut lota doonen. Un ekj hab emma mau, Mama, wua es daut doonen? Jo, oba wua schmock dit sitt. Please. Nä, dan deel ekj doa veleicht een Stroop met daut. Un dan stell ekj soo, jo, waut kaun ekj doonen? Daut dieet mie 2 Minuten. Dee es tofräd, dee freit sikj fa de schmocke Fingernail, dee jeit spälen, ekj kaun schaufen. Dan woa wie hia lang trigj han un enne Städ mol wies denkjen. Kjenn jie seenen, waut wie doonen? Jo. Onfräd moaken en ons Hus. Väle, väle Onfräd darf doa nich sennen, wiels wan wie woaren wiese Entscheidungen moaken. Un daut haft wada to doonen met, wie sent voll von ons selfst. Wie woaren ons nich oppjäwen. Un daut näakjste es, John woat väl Feesta. Soo, ekj well schwind Feesta, jo. Dan ekj woa kjeen Foot en kjliena Euro aun Boa. Vesechat, veleicht noch Schwiensch, veleicht noch Vesulta, wie wellen daut nich. Nä, schwind dit moaken, ekj well dee, un daut kjemt Schriften noch von Vodasch en Hus kjennen. Un dan steit hee, of course, dit blift nich kjlien, dit Kjint. Ekj kaun dee waut lieren met, metnämen. Wie kjennen goode Tiet haben, ekj woa die schwind foadich aun, woascht nich jesajcht, let's go, wie haben eene scheene Tiet. Nä. Dan leewa daut Kjint weenen, daut dee schrieen loten, ekj sie bosich. Well dee trajcht moaken, enne Städ läwen. Kjikj, daut es waut wie doonen. Jo. Wua ekj han well. Enne Städ daut Läwen met onse Kjinja to enjoyen, dan well ekj trajcht moaken. Ekj well schwind. Wiels doa woat de Tiet woat komen. Doa woat kjeen kjlienet Kjint aun de Däa stonen un sajen, Daddy, ekj well met. Doa woat kjeen kjlienet Kjint komen sajen, Mom, woascht du miene Fingernails polishen? Doa woaren kjeene Fingerprints sennen. Doa woaren kjeene kjliene Sporen opp de Ieed sennen, waut de Block nenjebrocht haben. Daut woat aules verbie sennen. Wan wie stonen un trigjkjikjen un sajen, wuarom? Ooda wan wie sajen, Voda, ekj dank die fa de Tiet, waut ekj jehaut hab. Ekj dank die fa de kjliene Dinja, waut du mie aunvetrut hast. Wiels ekj hab de Tiet utjenutzt. Wie kjennen ons wälen von die. Trigjkjikjen met regret, met Beschunden, ooda trigjkjikjen un Gott danken. Daut es onse Entscheidunk von die. Yes. Oba entscheid wie ons von die läwen. Säajnen. Un wie läwen soo aus wan dise kjliene Dinja, dee woaren emma kjlien bliewen. Ekj hab mien gaunzet Läwen Tiet nich jeläwen. Een Dach jankat mie de Fingernails to polishen, denkj daut. Een Dach jankat mie de Feesta to nämen, dan denkj daut. Een Dach dan well daut mien Räden met, kjrieen wie miene Schuldren, onse Kjinja väl jedonen. John es aun onse Kjinja aum Challenge un droagen, waut soo groot es, daut uthoolt. Wie wellen emma jieda eena, dee mott een opp eemol Challenge droagen. Un dan dree Nacht komen, dan dee näakjste, nich wie en Kanada wonen, nich wie en Kanada wonen. Soo brocht dee emol daut Schuh, aus wie sent, wie soo groot un soo, dee haft hia siene Schuldren un droacht dee no Fru. Daut woat nich aun dee Wand. Weetst du waut, de Kjant, de Tiet es nu aul too groot. Dee well nich mea opp dee siene Schuldren met drauf un Challenge. Un daut es wua onse Tiet verbie es met onse Kjinja. Oba doawäajen woa wie ons entscheiden to läwen, nich trajcht to moaken. That's right. De Oabeit blift hia, oba de Seelen doonen nich. Dee haben eene Eewichkjeitswieet. Woa wie doa aunkjikjen aus een Eewichkjeitswieet. Yes. Wan wie dee woaren seenen aus een Eewichkjeitswieet, dan woa wie doa waut nämen, waut toom eewjen Läwen jehieet. Doa woat Leew sennen, doa woat Woarheit sennen, doa woat Jeduld sennen, doa woat Tiet nämen sennen. Weetst du waut, daut kost ons waut. Oba daut woat daut, daut wieet sennen. Wie woaren oolt sennen un tus auleen sennen un onse Kjinja woaren aula sajen, wie haben nich Tiet. Veleicht es daut, wiels wie en aundre Sachen haben nich Tiet. Doa woat eene Tiet komen, daut wie doa woaren beschoden, wan wie nich von doa wajchdreien woaren. Oba fa aul ons, dee hia sent, es jenuach. Wie kjennen von doa wajchdreien von dit. Daut brukt eene Entscheidunk. Eene Entscheidunk brukt nich bloos von doa jemoakt. Daut es eene dagdäajliche Entscheidunk. Jesus sajcht, nämt jun Kjriez opp junt. Hee sajcht nich mie, hee sajcht junt. Dit es een Kjriez. Wie doonen ons stoawen fa ons. Kjriez es doot. Wie motten stoawen fa ons, daut wie dit woaren kjennen. Dee Seel woat Eewichkjeitswieet haben. Doa woat nuscht to doonen. Un daut to leewen soo aus ons selfst. Ons opptojäwen, von ons selfst to vejäten, un daut kost ons waut. Oba daut es daut wieet. Jo. Wan wie onse Kjinja haben aunjegonen, dan haben wie eene Veauntwuatunk. Aus du een Voda best, aus du eene Mutta best, wie haben eene Veauntwuatunk. Un dee Veauntwuatunk es groot. Oba daut droag wie nich auleen. Wie haben een Voda em Himmel, waut ons daut aul jeef, daut wie daut kunnen, ver wie onse Kjinja hauden. Wan daut nich soo wia, dan wudd hee ons nich de Kjinja aunvetruen. Dee kjikjt drauf opp ons un dee sajcht: "Du kaust daut. Du hast daut. Sto bloos mol opp un doo daut." Un soo, ekj saj fa ons, dit, wan wie Jast haben, wie kjennen hia ons Bät nämen. Quak sucken, because of that Jefeel to serve. Well, jo, oppstonen, waut fält. Soo saj wie fa ons Mame un ons Voda, wie saten en ons opp grooten wieten Stool un wie sent jefeelt toom oppstonen. Un wan wie ons daut woaren aunwanen, wie sent wellich toom oppstonen, wie sent wellich onse Tiet to jäwen, ons woat daut aunfangen scheen to gonen. Jleew jie daut? Jo. Weetst du waut, wan wie daut met Freid doonen, dan fangt ons daut aun scheen to gonen. Wie seenen opp eemol goode Dinja. Ekj sach jistren een poa Dinja, wie hauden, nich wie hauden, wie hauden Fia em Joa. Un John, wie, dee späld Baul met dän. Ekj sach, ekj docht soo, kjikj mol, woo grulich soo schmock dee aula nu. Kjikj mol, woo besonda vewieet dee aun sikj haben. Wäa sajcht dee, daut dee kjemt vom Himmel? Dee haft de Herr mie aunvetrut. Ekj sull bloos mie Proow doonen met onse Kjinja. Kjeenmol sent Kjinja enne Schaund, ooda toom Raufranen, ooda toom Veachten, dee sent toom Lowen. Dee woaren Gott Ea brinjen, wan wie daut woaren doonen. Wie kjennen soo grulich soo groote, domme Dinja doonen, daut es onse Kjinja beschämen, dee veachten. Ekj haud eene Fru, see säd direkt to mie: "Ons Mame deed nich soo aus daut. Oba wan wie Stress hauden, dan veachten wie emma ver de Menschen." Weetst du waut, daut es noch väl oaja aus tus auleen, wan du ver Menschen de Veachtunk hast. Daut saul niemols passieren, nich tus auleen, wan nich ver Menschen, oba wan du daut ver Menschen deist, es noch schlemma aus nich ver Menschen. Daut deit die grulich sennen, wie weeten daut rein aula, wie haben daut beläft. Woo sikj daut feelt, wan onse Mama ons raufrannt, wan wie waut jedonen hauden, un ons beschämt. Wie weeten, woo sikj daut feelt. Wie doonen aules en de Läwens soo stonen. De gaunze Famielje stunt doa met mie. Ekj weet nich, Christina, aus ekj denkj aun Christina, Enrique, Lisa. Aus wie emol de Fam aufjebroaken, nu, daut es de groote Trubbel, wan eemol waut passieet, dan woat jeschräajen, jebrellt, jegrinst. Ekj wia dee, waut daut ieeschte daut jeseenen haud. Ekj kjeem doa nenn un steit de Krammakopp doa. Es doa aufjebroaken, aufjeschmolten wia. Un ekj denkj soo, waut jeft daut hia? Ekj rajcht dee opp, ekj well proowen, aus ekj daut Schmock trigj nopp kaun. Un daut schauft nich, de Kjäl bloos noch wieda. Dan kjeem ekj to onse Sied, de Fam es twee, dree, waut jeft daut? Waut hab ekj jedonen? Dan sie ekj mol utjebrellt, utjeschimpt, aule Kjinja. Brell, un dan dee daut vleajen, dan hast du jedonen, dan hast du jedonen. Voilà, bie de Städ, daut hab ekj jedonen. Weetst du waut, dee Dach kjeem, ekj must dee daut vejäwen, daut dee daut jedonen hauden to mie. Oba daut haud ekj niemols jedonen. Oba ekj hia kjeenmol opp met Grenzen, daut ekj een Stekj haud jedonen. Ekj hab jedonen, waut wie ons haben. Oba wie sent Elren sent, toom Buße, von doa. Because daut de Kjinja bäta nich soo schulen, grulich soo väl wieda sent. Because wie sellen äare Haunt nich beschuldigen, wiels Gott deit nich beschuldigen. Wie sellen dee kjeenmol utschämen, wiels Jesus säd, ekj hab june Schaund aum Kjriez jedroagen. Hee haud nich aum Kjriez, daut wia eene Schaund. Oba wie onkluake Dinja jedonen haben, see kjennen dan onschuldje Dinja, daut es eene Schaund. Oba wie brucken dee dan noch nich utschämen. Wie brucken dee trajchtwiesen, dee lieren, waut see to doonen haben, woo daut moakt. Oba weetst du waut, wie sent väl to weltlich jebent. De Welt deit soo, nich Kjinja Gottes. Kjinja Gottes haben dän Jeist von Gott jekjräajen. Sien eejna Jeist haft hee ons jejäft. To waut? Daut wie kjennen doa läwen. Hee sajcht, wie läft em Jeist, daut wie nich woaren doonen, woo jun Fleesch hinjaraun es. Aul daut Äwelje, waut ekj hia oppjenomen hab, daut Fleesch es los. 100% Fleesch es los. Un dan sajen wie sent bäta aus du. Daut es waut wie doonen met daut. Un doa woa wie met opphieren. Daut es jenuach, daut onse näakjste Generation es daut oppwaussen. Dit sent Herrn sien Hus, es eene Famielje. Un dee woat Kjinja oppbrinjen, waut dee woaren stendich sennen en dän Herrn sien Hus. Dee woaren Gloowen haben un voll vom Heiljen Jeist un met Fia jedeept sennen. Un dee woaren de Welt veendren. Wie haben hia eene lange Rieej Kjinja. Ekj well nich talen, weetst du, woo wie haben, ekj well noch nich. Wie haben hia eene lange Rieej Kjinja. Bloos wie aus Leida, von wie toopkomen, wie haben hia 20 Kjinja. Weetst du waut, daut es een Säajen. Kjinja sent een Säajen. Ekj hab von dee 20. Sarah un Kimberly sent uk noch Kjinja. Ekj hab aul 20. Oba krakjt nu von daut, wan Jeremia sent, daut es een Säajen. Daut es een Häad, Un jo, dee kjikjen rein aula opp. Dee kjikjen nich doa, dee kjikjen doa. Dee seenen ons. Un wie sellen dän Voda wada spieejlen. Wie aun ons sellen dän Voda, dän Sän, dän Heiljen Jeist seenen. Un wan irjentwäa reed es, de Entscheidunk vondoag to moaken, un dee sajcht: "Ekj hab väl to lang fa mie selfst jeläft, ekj hab väl to väl Damage jedonen aun miene Kjinja, oba ekj sto vondoag opp aus een Voda, aus een Maun, aus een Leida, aus eene Mame un aus eene Fru." Wie sent nich Mumkjes un nich Omkjes. Ekj well lieren, waut de Unjascheet es von Frues un Mumkjes un Omkjes un Mana. Omkjes sent dee, waut nich de Veauntwuatunk oppnämen. Dee, waut dee 3 Joa sent, tus opp de Benkj sent. Daut sent Omkjes. Oba Mana sent dee, waut Veauntwuatunk oppnämen. Daut sent Mana. Un Mumkjes krakjt soo. Wie haben nich Mumkjes un nich Omkjes. Wie haben Frues un Mana. Vodasch un Muttasch. Oppjewossen em Harn. Un wie woaren emma wieda oppwaussen. Weetst du waut, wie woaren waussen. Paulus sajcht opp eene Städ, daut Butalije woat ella, oba mien Bennastet woat emma niea. Un daut es, wua wie han wellen. Wie haben een Ziel, daut es fa ons. Wie rannen een Race. Wie woaren nich meed woaren. Wie woaren nich oppjäwen. Wie sajen to dän Diewel: "Aules, waut du bat vondoag jedonen hast, wiels ekj de Däa opjeholt hab, ekj doo Buße, un ekj froag Jesus om Vejäwunk, ekj näm de Vejäwunk aun, un ekj woa dän Race rannen, un ekj woa nich meed woaren." De Bibel sajcht: "Ekj woa junt Krauft jäwen en june meede Kjneeen." Weetst du waut, wie aus Elren haben väl mol meede Kjneeen, wie feelen ons lautren, wie feelen ons een failure, daut jrod nich woaren kaun, waut daut Wuat sajcht, du kaust daut, daut Wuat sajcht, du hast daut, daut Wuat sajcht, du kaust un du woascht un du hast. Un ekj saj, ekj kaun un ekj woa un ekj hab. Wiels dan sie ekj met am in agreement. Amen. Amen. Aus ekj meed sie, dan aus ekj nich sie, oba de Entscheidunk woa ekj em Jeist moaken. Ekj woa nich hia soo, woa ekj nich feelen. Un wan du reed best vondoag, well wie ons hia hankjneen, well wie dän Harn nu een Wunda doonen en ons Läwen vondoag. Because daut Läwen es kort met onse Kjinja. But you have a revelation, wan du sajchst, diene Tiet rant auf, nä, dee deit nich. Diene Tiet rant kjeenmol auf. Du blifst fa aule Eewichkjeit, soo doonen diene Kjinja. Oba een siene Tiet rant auf. Un daut es de Vespäla. Dee waut unja onse Feet es, dän siene Tiet rant auf. Un ekj saj vondoag em Nomen von Jesus Christus, dän siene Tiet es aufjerant met onse Kjinja. Un wie woaren daut trigjnämen, waut wie vespält haben bat vondoag. Wie woaren daut trigjnämen, waut wie bat vondoag vespält haben. Wie woaren sajen: "Herr, create me this moment. Jeff mie dise Tiet, waut ekj vespält hab. Von vondoag aun woa ekj miene Kjinja nämen aus wichtje Dinja, aus Eewichkjeitsseelen, wieetvolle Seelen. Du woascht mie pouren, because daut woa wie von bowen de Schutz sennen, wiels hee onse Schutz es. Un wie woaren doa nenjeeten, soo aus dien Wuat daut sajcht. Wie woaren am Aunerkjanunk hia jäwen un hee woat ons Krauft jäwen. Wie kjennen rein aules derch Christus, dee ons stoakj moakt. Un doawäajen, nä, wie, weetst du waut, dit, wie kjennen aule Dinja setten, daut kjenn wie aule doonen. Oba oppstonen, ut ons Plauz rutkomen, ons hia ver de Haunt schlonen, daut es eene väl grootere Entscheidunk, waut wie dan moaken. Because ons Fleesch mott ons unjadon sennen. Ons Fleesch kaun nich doa setten bliewen, wua daut maklich es. Un wan wie setten, kjikjen, wäa woat nich wieren gonen, dan saul daut ieeschte hia opp de Kjneeen sennen, Jesus saul kjikjen sennen. Because dee fält Frieheit. Daut jeit nich om die un om mie to kjikjen, wäa jeit nich wieren. Daut jeit om wäa moakt eene Entscheidunk, miene Kjinja, de eewje Seel, waut wie haben, waut ons aunvetrut sent, dee woa ekj vondoag eene niee Entscheidunk moaken, dän Harn woa ekj Ea brinjen, dän Harn woa ekj vetruen met miene Kjinja, dän Harn woa ekj trigjbrinjen, waut hee mie aunvetrut haft. Amen. Halleluja, halleluja. Lot ons aula bäden. Ekj well bäden un saj daut nu. Daut ieeschte, ekj well mol kort Tiet Jeläajenheit jäwen, wan irjentwäa sajcht, ekj well ieescht mol Buße doonen, ekj well ieescht mol wajchdreien von waut ekj vondoag jedonen hab. Wäa woat doonen? Wäa woat een Stekj stell sennen? Wan du daut opp lud sajchst, daut es fein. Daut es väl mea Krauft opp lud. Oba wan du daut stell best, daut es nich bloos de Entscheidunk. Un drei wajch von dit, wua wie too lang bennen jeläft haben. Fräd sennen, du woascht frie sennen, du woascht leef sennen un Jeduld sennen. Dankscheen, Voda, waut du ons aunnämen deist, du ons halpen deist, wie komen ut dit Loch rut, em Nomen von Jesus. Halleluja. Ekj dank die, Voda. Ekj dank die, Voda, daut du ons hast frie jemoakt. Von nu aun woat daut aundasch sennen. De Herr sajcht, es dit. Wan du diene Sinden bekjanst, dan sie ekj, de Herr sajcht, tru un jerajcht, un ekj vejäw die aule Onjerajchtichkjeit. Wausch die von dee. Weetst du waut, wan wie onse Sinden bekjanen, wie daut jedonen haben to onse Kjinja, daut es 100 Prozent. De Sinden, wan wie dee bekjanen, dee sent em deepsten Mäa jeschmäten. Du best witta jewoschen aus Schnee, un daut es wajch, daut es nich mea doa. Du hast die nich mea wieda von daut mettoschlapen, du kjikjst ver die no dän Race, waut du ranst. Un nu woa wie toop bäden. Daut wie Gott danken fa de Kjinja, waut hee ons jejäft haft. Voda, ekj dank die fa de Kjinja, waut du mie aunvetrut hast. Oba nu froag ekj een Dinkj. Em Nomen von Jesus Christus. Daut du mie muchst miene Uagen opmoaken, daut miene Kjinja wichtich woaren. Soo daut ekj daut nenn kaun, waut du mie jefst. Herr, ekj dank die, daut du dien Wuat sajcht, ekj hab aules jekjräajen, waut mie fält. Un ekj moak eene Entscheidunk, von disen Dach verwoats woa ekj opp Gott sien Wuat stonen. Un ekj woa daut räden. Un wan ekj faulen woa, ekj woa wada oppstonen. Amen. Halleluja. Wie woaren wada oppstonen. De Bibel sajcht, een jerajchta Maun felt noch säwen Mol un dee steit noch emma wada opp. Weetst du waut, daut haft nich to doonen met woo foaken wie faulen, daut haft to doonen met wan wie oppstonen. Un wie woaren oppstonen. Jleew nich, wan ekj hia von dise Dinja räd, daut ekj nich fäl en dise Dinja. Dusentmol hab ekj aul jefält. Dusentmol hab ekj mie soo jefeelt, ekj haud nich soo ne Mame sennen. Dusentmol hab ekj opp Buße jedonen. Ekj hab mie de Kjinja jegonen, hab Vejäwunk jefroacht, waut ekj wada jedonen hab. Oba weetst du waut, een Jerajchta steit emma wada opp. Dee blift nich läajen. Wan wie wellen, wie kjennen läajen bliewen un fa aule Eewichkjeit ons noch beschuljen. Oba wan wie wellen, wie kjennen von doa oppstonen, wie woaren oppstonen aus een Bewies, wie woaren opp onse Feet stonen, ekj woa een Backbone haben, opp Enjelsch sajcht eena Backbone, ekj woa een Knoaken haben, waut doa stiew es. Un ekj woa stonen opp daut, waut Gott sien Wuat jesajcht haft. Halleluja! Jesus, du best goot. Jesus, du best goot. Amen. Soo, nu kjennen, woo jie mau ieescht aun hia, dan saj ekj nu dan. Dan woa wie ons de Snack moaken. Un dan woa wie noch Snack haben. Gott sien Säajen met junt, sien Fräd un Freid met junt. Un dit es een niea Dach un wie woaren waut Niees en onse Kjinja aundoonen. Amen. Amen.